Talo falava o eti fui mona McCarthy o solua vai asta itasi mai sfulu li tai au o lo awina atuai le por kalame to te pai le ainga o se por kalame tatou te fitu fa iai li telo mta upu o ngā a wale atina e o tatou ainga o lo fina ngalo e ta ua fatasi miso matou manatu e fisosoani lea a wase lumana i manuia o tatou ainga maloto i fale manatua le por kalame to te pai le ainga fatasi mau eti fui mona McCarthy ia solua vai esta itasi nei le sifulu le tai au i lunga le Radio Samoa sifuli mai vitolu a mo. Ia whawheno i atu ma le whaalolo tele lava whaafitai i le alofa o le tātou tamai le langi o whaifo an taita i mai ia lo soi fua ma lo wola e nei fo i tai au fōu whaifo an tue mos whaapoponga le tātou por kalai masani o le tue te palia i le ainga. O le alofa o le atua e le mawai lea mo i tātou. Ia lava o lo whapena ana e maua mai ai le nei whasalonga si sila mai e foi. Tali tono o lo tofsia i tātou o mātango fie o lo tātou tapa au i langi i lo nanga lelei. Ia foi lava le vi inga i ateia. O le ngang wha maulalo ma le fifia tele lava le nei foi tai au fou. O te whawhelo e tuai ma le whaadoralo e le pa ia mawalunga. O lo tātou o tino, e lava e mafuta mai ai, a te lo e atu ma le whaaloalo i tupu mai e o lo tātou o tino. Ia e whapena whina o whawhelo e atu, ma le whaaloalo tele lava i le au whainga luenga, a le atua, lo whawhale le malu i whatawhai tau langa e fia. Ia o wā lava le tala le lei, a lo tātou tapa au i langi. Whamalo lava le tau tua, e le mwhai fwona whaangaloina i la tau o malolo manu malo sa au ona i tau sanga e tele. Ia e vi ia le atua ua apena peo na va ia lo tau wangalelei ma le tau tua pe tonu e kalesia. E whawhelo e fwoi ma le whawhtei tele i le atua wa o te lo le vai asa o tona i atunei. Whapena ona whai uina ai le whonotanga le e kalesia me tisi Samoa. Leo whai ngā luenga le atua. O le tātou te whaafitai ai, o whai le whaatau nuina umanei fōfuanga le fo i vaenga o le tōvini a le li. Whaafitai ma whaafo i ele vi inga i le atua. E whaafelo e fo i mal whaalolo tele lava i o tātou a inga uma lava tu a sina sina. E mātitua whaafitai e o tau te talo. E lava ona o avatu vai sate itas. E le ma whai na whaangaloina. Ona ole por kalame ale tō te pai le ainga. Tai tonunga mai lo tau soifua, lo tau wala lofa i o tātou ainga. E lava le tafo le laulangi o lo e mafuta mai ai ma te ai o tātou ainga. O lo o iei pea le tāua, o lo tau wala lofa o tau talo, o tāpua inga, o le whaatonu tonu folau, e manui ai ainga, whaafelo i atu, wha malo lava. Ele whaangaloina o tātou mātou mātitua. Po nisi umalava o lo whapena o na iei titono maota o tangata mātitua. Whawhelo i atu ma le whaaloalo o le titalo lava. O le alofa o le atua e iei i mea uma tātou te iei. Tā lava i a manuia fo o tono nofo ai. Nofo anga i lelei o lo tau si ai o tau. Ma vaba ai leinai o wale soifua manuia. E a fea fo i sautale nei tai au e o lo tō msala. I whale pui pui o lo o iei nisi o lo. A tala no estasi o tamale nā mai asu. Ai te o whawhitai mai, whai mai. O si o watali o lo o iei tono le whale pui pui, whai mai. E whaalongo longo lava le Radio Samoa. Whawhitai tele lava, whawhelo e mamanatua fo i o tō. Whawhelo e tuai ma le whaalalo i le nei tai au. O e umalawa o lo mwhaina whaafunga mai whele tawhar ke lopelo e mafuta mai ei. E mai se foi. Tātou watinu pele Samoa. Ia soi fo manuia i le nei fo i tai au fo. E le mwhaina whaangaloina i tātou i nei New Zealand. E lawa na o watu. Manisu e atinu i whaf. Na te ua o tātou watinu o Samoa e tō wawhio mai. Ma o sau e sa ili malo. Ia e le mwhaina whaangaloina vai a sata i tas. E whaafitai wa e ngalue. Wa e tautua,
ua whapena ona e fina o le tuina o ala mo whanau ia ua onga. Ai hale o tula I mai. O te wala mo tātou whanau o nisi o whapena o whamanueina. E lea tua I te tonu o le nei atunu. O whapena o na ngāru lue ai mo whae nai lo tātou. Pela wana o whai atu o le whale o loa. O le whapena o lala wale ngā ruenga. O le whale o lo whapena o na tautuai o le whale o loa. O le whale ofu. O halawa tūlanga o whapena. Tautua foi, ma lo whalolo tele. Ie foi te tonu o whale maliu. O lo whapena o na ahalolofa. Ma iai mo lo tātou o tunu. I taimi e mana o miai le festoa soani, whawhetai. O ne vaianga uma. Ina ua o sawa o nisile tau sanga I tele. Sa le ni whale maliu sa. Whapena o na vaaia pe whapena o na tautuai o tātou tangatanu. Le mele pe o na o tamu whai e whamana. Whawhetai. Awa, ata o le leia whaeaina le tangata anu Samoa o tātou. Malawa na, ia vi ia le atua, whaatai te le lava. I mea le lei malawa o whaatinoina o na o le alofa o le atua. Whaatai, whamalo tono e kalesia, ke usia na tono o tātou ainga, wa tātou e kalesia, o tātou ainga ia o tātou nuu ia. I te tonu o le nei atunu e lalam papa awai. Ia whelawala e mafuta mai e nei tai au. O tonu lo sai lo ta vale. Ia whawhilo i atu ma le whaloalo tonu le whawhai ngā luenga. Isi fwoi mai ngā luenga. Whamalo le ngā lulue. Ia vai fwoi tina po ai lava. Tamaiti. A ien tamaiti lai ti tamu whai ina ia. A wale pisa a ia maua se malolonga a le na ngalue. Ile pua na po, ai whawhatai, whawhilo I atu ma le whaaloa tele lava. Alo mai a pela wana masani ai, tulanga masani, o le whaitawina o le whiongpa I ale atua. E amatai nai le tātou pulkalame ole, te tepale I le ainga. Awa, o tātou ainga uma, e tātou talitonu, o le atua e manui ai e tātou fufuanga uma. Wo o mai ale, a whiongpa I ale atua, whenga inga tuai, o le tusia Yeremia, e lona mata o po tolu suma le lua. Ai o te, pia whaita wina, upu mai le na whiongpa ia, ma le whai upo tolu suma le valu. E se I o le fast suma le tasi. E vea fo I masao o le tue te pai ainga, I le tātou ala leo le neva I sa. E mai se lau whaafonga mai. E mai na whiongpa ia le atua. Yeremia e tolu suma le lua, a mata le tolu suma le valu e whapea. E whai foi o tau mo nuu, e whai foi au mo o tau atua. O te fua ina atu ia te I la tau le loto e tasi, ma le ala e tasi, ina ia la tau mata tau ia te au. Ia so malawa, ia le le iai I la tau. A tau foi ma la tau whanau, pe ama vai atu I la tau. O te o sia foi le whengainga, e whaava vau ma I la tau. O te le liu ese ai ia te I lātou, ai o te anga le le atu, ia te I lātou. O tu ina te fo le matau ia te au, I o lātou loto, ina ia lātou le liu ese ia te au. O te fiafia lava ia te I lātou, ma o wanga le atu ia te I lātou, ma o te toina I lātou I le nei nuu ma le whamaoni. Ma lo'u loto atoa, ma lo'u anganga atoa. A wā o lo'u whapea, o na wheta lai mai iai lea li. O lo'u wheta lai lea li I lo'u ainga, ma lo'u ainga, o lo'u tamā, o lo'u tina, o le atari, o le awhine. O lea e wheta lai mai iai le whiongpa ia le atua, a wā le upu moni a le atua. Whea lava le nuu, o le atinu o e te lala ma e papa awai. O lo wheta lai lava le atua, I lo ainga mo tātou ainga. Pa manuia le atua, I le whaitawina o le whiongpa ia le atua. A le mori mauna, mai le tusi e Yeremia, o le oso fo I lea, mai le tuatepa I le ainga, mo tātou ainga le neiva I sa. Paftai te lava e mafuta mai ai. Ia pe lava na ua watu,
tau fai lava nei por kala mo au te loa. Ia e au ngā mō tātou ainga umalava e o foi, i lo o foi ainga. Toi te pa i le ainga, whaaftai tele lava mātua. Talo fai ia o te loa. Mō tātou lava ia ni usila wa apio atunu nei o lo o vatuai le nei por kala. Whaaftai wha malo, ia atonu e se lava whaali liwina a tātou. Whaaftai o le o toi. Foi ia nai whanau i le nei vai tu wanga. A mataina foi ia o onga le whanau i nei vai tu wanga. Ia ato no whapia ia ni se o mata o ia whaftai. O leo foi atu o leo tele foi le taimi. Wa o malo lo ai wa pe o lea sa ye tamaiti le fale. Sa tau si taimi uma. Ma te sa te tau una iai mātua mo tamaiti taimi uma. Ia nisi foi ia whapia. Oi, whawhetai lava, whawhetai tele lava, o lea sa tele le taimi tā ua, sa o mafutai se o atali, o se o a whawhine, whawhetai leo tue fo i se o tama i le aonga, ia leo wai loa, whaile keki, o leo wai loa, fo e whai o saka, tuloa, whawhetai fo e lau alu, ia wai loa fo i sosoani a te ule whaingol tā ngā mea, wai ese malama o tātou ainga, o le mea moni lea, ese proclame whaatatitia a ainga, ma le tausinga le vā o mātua whanau, a o la utala. Whawhetai tele lava, o lea lava le tu ainga whaatinonga na whaatino ai le taimi o le tu uanga. Whawhetai whaamalo mātua, ia, na fwoi pe lava o na le whaangaluina le ne proclame tai o whapene. O te fia lava o tala iai, malo lava le usu. Ele na foi na ela po foi le nei tai out talo fai ia ma lo lava na foi bo usu si o watali po si o wa fa fine na ela po ni le tai out e pe ona fa mana tot me sili lava pe ona bat ai ale upule ale atua o ina e te tau lava ele ma fa on tu ina na nei por klame tu lo mo lo fa alo ia pe fiu lo fa fo ai o te tau mo fai pe e tau o tele le fatu lea o lo tātou whai o le te tālo ma tau tala i se upu lava mai le whiompa i ale atu o peona bat po te tono le tā vale po o lungo lau ai a whai le whaina whai se puti o e tono le tā vale a whai lava na alfa pea ne whawhetai e su mo le nei aso tau si mai i a sieni tau le ngō le whanau tau si mai i a tia po ai lava i a vi ia oe a mene wa lava lea o te tō le whatu ale upu le na mai nei e le whiompa i a le atua, whai mai i tātou wa o lava, i a māti tau i le atua, wa le amatanga leo le poto, o le avea, se watali ima se wa fine il whale a onga, i whai a onga e o oi le poto i le olanga le nei, a lea lava i tuto le whatu whawhetai, o le proklame lava i ato te pai le ainga, e tau mu whai pea, a tau nura e whaafonga mo i le tala lea, na ana o tu e whaamanatu fo i ate oe, e lava ona o watu, lau whai a onga, o lau teine tausi mai, o lau tama insinia, ia, o lau tama lena e whai ngā luenga e ka muta, ia, o sio watali ina le lope, whai sana taxi, whai avea iei oe pēa o na matua, ia, e le lofo e po se fō mai, wā lava ngā luenga pe o na watu, e le se ngā luenga e whaatau waa i le atua, e tā ua ma lava ngā luenga, wa watala fo ia, vai, e selemana ia vai tamata alo o nisi o tamata alo tātou atunu ia pe o le tele au taimi o tu mai tālonga a tamai o le ala vale tāleni a wā o le e whapena fo o tele alo pāna mo tātou ainga o manuia o a tā foi ana nafi e moni la vale tāla fo lele te mawhau i le manuia fo i ona o tālonga mata ana po o watu o le ainga o le tangata le o Grant Fox, o se o le peleki, e ese le lei fo, o se tangata ese le anga malu, o te le whet, o whetaui, tau so lava i o le taimilia, o ta alo le teisi o le whanau le au o le peleki, a pe ta mastama ia, le fio ngā la auli Michael Jones, ba e, wo o waru le tūlea, ona o le tālonga, o le nai te usu e ave si o watali i ma si o wafine, ai le lopo se tamata alo le nā, o wa o whai le tala lea, ona o leo ona nafi, o lea tali o Grant Fox e
tau sila fia Ryan Fox, ia o le tama, ele matua le ato se tolu se futausa. A le o siampini le British Open, o ia le vaenga lea o le tāpolo. Ai mana ia tala o le tama. Na ave lon tama ia ta faali mai, ma lon tama mana o la kapi. Ai le fia ia le tama, o le sau umai tala, faali mai se futausanga, ai tu lon tama, ma se on tina, ai mana o tata le polo. O le e tua lato fale mana o ai e tata. O lo watali i ma lo wa fine, faftai, na te le loa, o le ale mea lo fale atua. Isi au whanau. Ai alan o awatu, o nei mea uma, o na yelo waenga taua tamama tina. Na yelo waenga tau po lale wala awina o le atua, po le taalonga, po le au, le yele poto ma le atamai. Le fau o whaalonga tunei, le tala muli ale ana o whaalonga tunei, o tau mai ile e seiuri, o le fau yele e teine lea, o so lona tamaa fo istasi, o alo Samoa na ta alo, fo ile olu peleki tausa. Ia leu ave o se teini ta alo lau iloa. Tātou tele iloa, a o lo ainga, pe ona o whai atu, tu anga le usu le tae au, e ave se wata li ima se wa fine. A o me sili ana tā ua i lo uloto, o le whaile te talo, whaile lotu, ma tu ulea i le fatu ma le loto o le tamaititi, ia matau i le atua o le amatanga le o le poto. Ma na ia o le nei tae au, i le anofo le atua sulu matanga o fie mai le la, ma na ia, na matanga o fie fo e ui na malulu, alo ia le anofo le atua. Tu natu lau sunga tia tia, mo tato wha salong wha pisnisi, po i maito e wha awau se tala. A wala mai tato tu te pai ainga, le nei fo i asfo. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai bea i le Radio Samoa. Yeehaw! We're recruiting for New Zealand's most important jobs, and chances are you're probably qualified. Whether you make coffee for others or just yourself, if you're a shop worker, tall building worker, gym guy, gym gal, teacher, preacher, scuba diver or Uber driver, bring yourself to the 2026 general election. No experience? No worries. You'll be trained and get paid. With thousands of jobs available, it pays to be you. Apply at work.elections.nz. Talofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata i le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone mo le Samsung lata mai. A wata mai le na o le lua lima tā lai vai aso. Ai ala se tino fo lazy boy. I le na o le lua whātā lai vai aso. Mā wae. Wa siria ma le lua lima tau sanga le tau tua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Vili mai loa i le o valu selau lua iwa toluiva. O valu selau lua iwa toluiva. Beta mai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E iai inga whapito. Tā lofa lava o te roa. O le tala Fiafia, ua whaiti nei tausanga mai le ono se fulu lima suli walu tausanga le matua o le soifua. Ua whaatinu nai pol kalame o siaki ma wha ata o le kanesa o tau fale. Ele esenga le winga tele te whaia. E au lia lo le lima walu po le lima sifulu iwa tausanga le matua o le soifua. O le alafo fu atu i lau pusa meli, ia le pusa mo susu enga ma wha ata o tau fale. Ma wha manu i atu lo waso whanau. Ai o le vaenga le leiai. O le a maua fua pusa ma mea whainga luenga. O le whaatinu ina o ia ata masusuenga e tai lua tausanga malafu atu. Se ia o lava ina i e au lia le fitas fulu lima tausanga le matua o lo soifua. A vave iloa, ma maua a unga o le kanesa i le amatanga. I susuenga ma wha ata o taufale. E ma whai o na tonga fitia ma le manuia. E le aise te tonu. E vave ma whai ngofi. O susuenga ma wha ata o taufale. E ma whai o na wha asao ina iola. A maua lola pusa. Pai no. O e sauni malanga i Samoa. Maratua lola mana rental solo o maua iso se tu ai ngā taavale e talawhea ngai mau mana onga. E mawhaiura piki la taavale mai le malaiwa le le whale o lopo o whangalii. Whaapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe momoli atu fo i le whalitali malo o lo e whaamautu ai. Ai ngā whaamitoa. O lo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani tupu se whaalawelawe ai o lo iai le whaamama avenga. Maratua lo iai le tātou account i New Zealand. Pe lafosa o fo i le moana rentals e
whaonga i le Pacific Easy, e whaonga i lau credit card, e whaatino ai le tongi na o lo sa. Mori se whaamtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau, o tasi ono, po onu mera masani au kilani, o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o i le moana, pe asi siane i le tanto Facebook o le Moana Rentals, po le upenga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oi, a o e malanga siasi i Samoa. Toi te pale ainga o le whaamanatu i le taua, o le whaatinonga o ngā luenga, ma fuafuanga, ma le fisosoani, ma le whaapena, ma le ngā lua whaatasi, o mātua ma whanau, le ati nae, ainga manui e tu umalawa le tino, ma whauwhau o le loto, ma le anganga, pe lava o noutou si le fia vai a sata e tasi. Piona o whai atu le amatanga i netai a whaafitai tele lava, te lea ia o le whatu, matanga o fie, o fo i tamaiti ese, tonu lava New Zealand ia, ia leo walu le vaitu wanga le nei, aia te lea fo i le tau o lo sao piona o vatu, ese umalama ainga, ese fo i tala a tamaiti, wala na o whai vai fo i tamaiti, e fasili ia fo i whai a onga, e leo se tala whatu le nei, o te avatu, na o le tele o taimi o a oe ale fo i tonu, a onga nisi o taimi o na ie tono komiti a onga isi taimi e te lo ai tala o tamaiti e fo i whanau e whai a onga o tamaiti a fisiringi e fo i mātu e whai a onga e lato te tala i ai i mea na te tupu a o iele tu wanga e māneia a walo whapena o nei lo ai fo i nai whai a onga mana tua le fo i atu whai a onga tusa o la tauia o mātua i te tono o walo o vaia e se lau pasene le alo lofo whaia o ngai male baba a ina o le whana e le whaingo fie foi a o ina foi o lo whamatala i tamaiti le matanga o fie foi ma mea na te tufu i te tonu o le ainga o tu ua le a onga o le mea moni lea le whaftai ei mātua po alawa mea te tupu e lo o mo foi i whaia onga wa o tamaiti e tala foi ai e luai foi mea matanga o fie ma mele a ina fo e lo ai fo inisi mena tu e te tau ona fofoina pe a fai o yeni fa fi tauli e se sa fo i loto tamaiti malato failo ma ele fo le the innocence of the children o tamaiti te lo niso taimi o tato matu ta fiofi ele tala a e le mana o ita se pe ta o se me e tina naina a le tamaiti e fai lava lana tala i le mea moni ma le mea lona loto. O la le o sveto te lo taimi, o tamaiti e sa sa atu o la tau loto. Ma tau, o te tau fo i lea mea, o a te tonu fo i te tonu o le e kalesia, a o ngā sa o whanau o tamaiti. A ma te fo i lea o ngā sa, se e hana le vai aso. Nāma. Ma tamaiti e tau uma o ina fo i te loa, isi mea te tele i loa o alava mea, ai o leo tamaiti, o leo lato te tau le mea moni, minga leo lau tala, o a mātanga o fie, o lea lofa o le tamama, tinama me o whawhetai tele lava, a wa alo whaasoa fo, e lo moli mawile fo, e le maalie fo i o tala tamaiti, a le tele lava tamaiti, e se le fia pia, na o ia McDonald's, pe o i e te ata lava fo, o ina lava i wa me ai o lava ia mekto ai o te tau atu o matanga o fie ia o le ainga o mea lelei uma o atu langa o iai e tau aveina e le whanau i o lātou roto le to e watu ele whaftai tele lava tamama tina i matanga o fie ma lau tau singa na fu i o vai aso le tuanga le te talo le fu a matang tātou tue usu le ngā luenga e ave tamaiti a pena fo into fo ia e fa fitei tele lava se fa manatu te pele ainga tau o ka se malulu e se le malulu e le fo lo fa fonga ai ona o por kalame lava ia le te pele ainga e se le malulu le tulang o ye nei tau na fo o tau fa fonga mai fo o tau ia lo leo o fa yo e mo uma na faile uma fo ina faile tu il furu o mea uma lava o stai pa ma fana fa ai paula vol so fuanga ma tu fo te lo ten ai e lo fa lava le li
Ai le winga lau tala, o vaenga uma, e ta ona tātou mātala iai, tui whaamanatu lava, wa mālulu tele, a iei ale whanau se manatua, fo I mai tamaiti mai le aonga, ave ese meise lava le vaenga lai, ave ese tō tini su, mai o lātou vae, ne me uo mai, ma ai po o mamango tō tini tamaiti, ave ese, a pēna ana wha whana, o le langona lava le e avatu, ave ese, a ai o lātou se vae, e a fo I mai mai le aonga, ave ina ia wha mamango, wa peo mai ata maiti, tu uai ma tō tini susu, I te tono se vai, to e lātu le tai au fō, to e wha maulu fo I tō tini ia o le langona e avatu, e wha pēnā na mai ai, ai a wha pēnā ona te pēnā ona ave ese tō tini wha mamango le tō tini, wha pēnā na wa aima se vai, e soani mo le tō fo, e o foi, o fuaonga, ma sani na ova ia tamaiti I lumo le mātou whare, o fuaonga, e o mai, e whaase e ai, o tamaiti e ia lātou wila fo I e, e whaase e a tamaiti ma ofu tōninga, mai lea fiafi talu na tu o mai lea onga, e o ai lea fiafi o le a pō, ala ta ita whautuanga ma lo whaalolo tele lava, ma le whaamanatu, ta lai o fuaonga o tamaiti, whapena tu ese ia ma tō tini mea uma, unless e ese spea tō tini mama, e tau ona ai ave ese tō tini leo susu mai o lātou vai, ina ia soani, pe watu lava le whautuanga e mese le vaenga laitile, tau le vaenga mātitua, ia wele kolisi ma le vaenga, na le whaamanatu e o whai lātou, e mō tamaiti o lalo primary school po o la onga tulanga lua, o ia o ina, ia mese vaenga ia onga amata, tātou la o ina, pe tau na sila toa iai, ma tātou vava ia tulanga uma lava, a mole lava ma le whaaloalo, tamaiti a onga mantua, a mole, tau mo whai pe whaamanatu pea, le ma whai untuina, babe ave tamaiti e whaamomoe, tono e te whaafonga pea, le nei a la leo, le ngata nei por kalame a waso uma, pautuanga mai e ngā lue le a la leo, me se fo nisi ma le ofisa o le psoi fo maloloina, lo tau mo whai tau longo pea ma whaailoa, ai tātā longo pea, wa le ala lea, e ala ina whai nei por kalame, ina ia whaapena ana whaamanatu atu I tu umalava, e este fo nā taimi utuana, a lea le ulunga le savalinga, este fo le nei vai aso, e le tu sa vai aso uma ai malu ulu, e sui le tau, ese ainga, pe ona o wabatu, a le whaamanatu lava ia tu te pale ainga e whaala wa I tele, na ana whaamanatu wa, ona o le ngā luenga lea a le porokalame, ta mole, tātou te mātala iai, mātua wa ai le vix, a le whanau, vai fo le whaatau mai le kemisi po le whale oloa, whaongaina, tu le ua le whanau, a pēnā fo e whaongaina, tu fo sina mea la itisi pe a whai mamafa le isu, rap I lungo lo na alunga, ia latu, lai mānawa iai, whangu pau, mea māsani lama, nana o tue whaamanatu lama lo whaalola tele lama, pe fiu lama lau whaafonga, ai o anga I o le nei por kalame, vai le whangu pau, tau mo whai fo I ma le whaalola tele, ma le whaamanatu, ia tātou mātaala I le mea lea o le ki o le hita, le ai lava sa whaina, ie lava le whaasoa, ai whaamole mole au mae au mawhanawhana, ta pē ne te uo mo moi le pō, ai o lai lava, ia matile ai le pili a tātou I tutongi, ia I le ai sa whaina, pe ona o avatu I tele ma lava le whaasoa, a le whaamanatu a ia le tō te pai ainga, ona o I tātou ina ia manuia, lava le whaasoa, pe ona avatu le vai aso tona I tātou pōrkalami, o le tupe, nau ina ia tele tupe no wia leo nisi a wala o le tupe o le mea tā ua I ainga. Le tau fo en tātou whaatino o au wala e mawhai ai o na soani le whaasoa e ata mai. Ai mawhai na sefe mai, le fo I vaenga o le whaamawhanawhana le whale, mai le whangupa, a pēnā o na tape vavele hita pe a whai o mawhanawhana, pai tō tini, e sine mea me se le ngata le whanau mai tātou, a o nai tō a sina, o pūlou fo ia mawhanawhana, e whapena ana tu ule ulu, tā puni e tulo lava, ma talinga, whapena foi, o tō tini lima, i o e woolen gloves,
Ia tō tini lima ia mawhanawhana. Ia e lei asa whaina pe awhau e mawhanawhana oi. A leo te tala noa I le tāua. Mō e mātutu e ofo ia te au ia. Ma e o alo ma tamaiti whanau la iti. I ofo I tō tini vai. O le tele ia, wa iei tō tini e mawhanawhana. E ia ia e ali whale o seine temi. O le mānei, wa iei tō tini wa whaia whaapitoa. A whaia I o tō au I vai e mawhanawhana. E se a tō tini fo I e lea ta tele. A e alu le tele o whalu wa iei lava tō tini whaapitoa. Sili iei e ma whai o na whaia I o a au I o vai e mawhanawhana. E le tangota. E le tangota o le whale lena o alua uia whaatau mai e o tō tini. Nā le tai lua tā la le pēr tō tini. E ese le mana ia. Ai te langona e ese foi. Le mawhanawhana o a au o foi vai. Ina ua whaonga ina ia tō tini. E alana o a vatu nei mea uma. Tātou te ngā lulue whaatasi wa a mawhanawhana wa le ki ina le hitale umi. Ai o te avatu pēr. Le isa whaina pēr lava lau whaasoa. Te leo tupe ai mo I mātou maa ulawa ia. O le fisosoani lea o le tuatepa I le ainga. O le vā o mātua ma le whānau. Ia fiafia mātua. A lava le whaasoa mātua. Fiafia fo I le ainga. O le mea moni lea. A le lava fo le whaasoa I tu uma lava. Tono le ainga. Tasi lea vaenga. E a whaina I le ainga. Pe a le mawhai. Ona lava le whaasoa e wha mawhanawhana I nai le whanau. Ma fuafua I nai. Ia ona tau e misa lea. Ai a whai e lava le whaasoa. Ia e mawhai o na manuia. E talaina pele tātou telefoni tia malo whane. Ia se fia wala au mai. Mai so na fina ngalo. I mea tau na whaia. Le nei tau malulu. E so swani mo tātou ainga. Ai tele lava mea whaasoa atu ai. Ai ai lava e talia ma le whaafitai tele. O lau whaasoa mai. O lau fina ngalo. I se mea e tau fo na whai. E tā ua I o tau fina ngalo. La fo I leo te manatu lava. Tu atu lava le ava noe vai esta I tasi. Tā lai le telefoni e te wala au mai ei. Whaalia mai ei so fina ngalo. Ai o te tau mawhai lava au tu whātu. O ne o le whaamanatu mo le manuia tono o tātou ainga. E iei taimi, e ngalo ai le taimi le nei. Whaamole mole ta pē mā tāla I le vaenga lea. Pe ki le o ngā umu whaamole mole leo o iloa. Tasi lea mea wā whaina ai le tele wai. E ngalo o se mea ai o whaavevela o ngalo ai. Tonu lunga le o ngā umu me whapena. Tātou mātaala I nei mea umalama. Te leo taimi o fieinu fo I le iputi. Mana tua o man whale iputi ta pēle le plug le iai. Lunga le switch fo I le iai. E saonga le muai awa. A le ta pēina le kina I lunga fo I le. Ia e whapena e te iwa ngalo o na ola ai lea. Pe umale vai le sioti vai. E vela I e mua I fo le tipoti lea. O nei mea uma, o mea I te tono le whale. Basic essentials I te tono le whale. A iei a whaina o tātou ainga. Pe a tātou le mātāla I ei nei mea. O le whaalo alo e momoli atu ai. E whaamanatu ai nei vaenga I le fōu lau whaafonga. I whaafonga so o iai. Whaamanatua ki au moli ngāo pe wha. Abe e tono le potu le siteim pe ngalo. Awal whaalatalateina le I whaamalama. Ne apoina ai o na amatai leo na mupu le alawa se mea whaapena. Ia tātou mātaala I nei mea umalama le tono o tātou whale whaapena o na iei le anga le leo le atua I utau whinangalo mo tātou loto. Ia manatua nei mea tāua. Mantua foi I le na whanau tātou umala foi mātua. A whai foi tausia le lei o e tamama tina. Ia e whapena fo na maua long malosi. Ma le soifua manuia ia te o e tausia le whanau. Manuia foi nai o tātou tua asina sina. Fiafia foi o tātou ainga. Tua tasi le vaenga ese le tausi matua. O tātou ainga mo tau walo malau foi whanau. O le mea moni lea. E ese le whawhetai le atua le alolofa o alo ma whanau. I te tonu le vāma mātua ta te loa. E whaamanatu mai. Ta mātina wā mai. La le mele o whaile mele. O na tātou whawhetai e lea. O le anganga fo I leo le porkalame o tau tepa I le ainga. E whaafonga mai, whawhetai I lo alofa I si o tamā.
masio tina na te tausi ai ioi e tausi le vaenga matua i whanau laiti e tausi mai fo i le vaenga lea ua matitua ia te tātou oe o matitua i tono tātou ainga e mele le iei le tātou ainga sam telo tone whapena fo i isi atunu ai o tātou lawa i tangata anu Samoa tātou te whaftai ei ono le whatu le leilea o te tōina i tono tātou ainga o le talo i whapena ai a mata lava i mea iti pe ona o avatu. E tāua, aua le manatu whatau waa iai, mai ai se e vau tamai te tōtini, e o ila nei puti, e o il whamawhanawhana o lona moenga, e o ile loa luatu e te talo iai mawhaile lotu o le a moe le pō, nei mea uma e tāua le vā o mātua mawhanau. Whapena fo ila i whanau le o mātua. E te lo o e se le mātango fie, e a vili mai lo watali i poli te i au tu mai le tāwale. Te iau sa usiaki mai o a mai o lua. O le alofa leo le atua i tono o tātou ainga. E ese le o le ali. O mea ia o te loa tātou te whapte le vā o mātua mawhanau. Wa be tato le fatu lea. E o ina mātitua le fwoi whamei le upua le atua ni whaitawina. A o le whanau. Ese le mānaia. Tātou te loa e ese le alofo le ali i o tātou ainga. Sa se o mea o te fie whamanatu whamawhanawhanaina o whan. Wa be toso i e whamalama. Po o tali pupuni fo ia, po o blinds, po alawa mea. O le whale o tau ainga ni taimi. Tā fie le mawhanawhana o le ea. I te tonu o tātou whale. Tas fo i mea o te whamanatu le nei tai au. Tele o whale no fo i fo i nisi e le sa whaina. I whale fo. A o tele o whale tuai. Whale tuai. E iei se taimi o iei se su lungo whamalama. O te loa ea, a wa e le mātou fo i whale o lea la alima sifuru tausanga. E le tausanga le nei, e iei tu poti o le whale, e vaenga tuai o le whale. E se su whamalama. Ai se a o na whale tuai. Ai e iei vaenga o le whale o le tu fo o lo o mango malele. A le wingo sa utala, babe na solo e se le su le na. Babe na solo ese o i whamalama ina ia mawhanawhana te tonu o tātou whale. Nei mea uma o le porokalame a le tuetepa i le ainga, whamanatu ai mo o tau mai tātou. Tuetepa i le ainga, whaiona e wala au mai, pa alia sau finangalo, le asa tasi mea te mwhaion e whamanatu i o tātou ainga nei taimi o le tau malulu, e tau o na mātaala i e tātou. Mo le fisosoni pēr mo le soifua maloloina, pia na ua watu le whamawhanawhana, pia na o na iei pia i tātou nei vai tau i le whaingo fie. Ai ta pena i tātou me fisosoani pia o na ua watu i le pawa ina ia whaititia le whaongaina o le elitise. Ai pule lava oe, na ni whamanatu lava e tu watu ina i o tātou aina. Ai lo lava le sila fia, ma le iloa e whaatontonu folau wai te tonu o tātou aina. Ma ai ta maiti, fo i mai lea onga, a me ese pe o na o watu, iei le taimi ta ua lea, fo i mai fo i fasili i tamaiti, na mai le nei aso, na mai lea onga le nei aso, e ta ua, fiso o tai, o le tala noa pe lavana watu, o le tala noa se mea ta ua, pa ta ua ina, le ala na tala, tātou nisi o taimi ese ale mele whai e tuai, ai ese a mesel vaenga lai, pa ta ua ia te oe, le ale tala lai tau whai mai. E ese le whalongo pēr tuloula. Ese le tawa e te uia mō mātou nei o mātua mātutua. Mō whanau. E te whalongo longo i a lātou tala. E o fo le vaenga le o mātua o le primary school. E o fo le vaenga le o mātutua o le university. Tasi le vaenga o te manatu e whamanatu pēr. Ia te utou mai tātou. Le vaenga mātutua lea, wai nisi o mātutua lavo tamaiti, wai o mai le universite, nisi fo whai ngā luenga. O la o lava te tālo, ma lau whamanatu. Awane i ngalo, le tāua o lo talanoa, a talanoa mai, tali iai, whamatala iai. O te sila fieta se me ese lo fia, mo a o lava ia o sea o ongata. O lo talanoa i a whanau au whanau, i lo ainga i Samoa.
O le mea moni lava ese le tāua o ngā whaolou ainga. O whea na soifua mai ai. O tūlanga uma whapena. E ese le. Iei loa e tamaiti. Mea umane i tātou proklame o tue te pele ainga e tāua. O le vā o mātua mawhanau. Whai e mātua. Lena e o iai. Tango oe le tua sinsina o tātou mātua ma le whaanora tele lama. Whaamatala i tamaiti, e te loa oe e se le whiawhio tamaiti i tala o lo soifua e malo uola ane i Samoa. I le mālie o tala tātou te whaia i ai i lo tamoe e te alua oe ma seo whasitalo, ma seo whasi ulu le tai au, i le eini whalawa po ani breakfast tele o teimi, e te alu e tele mango ma avoka ma me whapena. E mānei e tamaiti tala ia, whaamatala i ai, lātou te wina, o ni penina ia te i lātou. O le me moni lea, e fia tamaiti, o nisi fo i o lātou whaatinonga ma mea, o le awhaia. E avatu ai matala ia te avatu. O le mea moni lea, o tala i lau soifua mai Samoa, a le te tau i ai, o le fatu le lei, e a o ina ai lātou, ai tau a veina pea e le whanau i o lātou o langa. E tā ua tele lo whaafonga ma le te uato lo taringa e te whaalongolongo atu ai se tala sili mai ei tamaiti ai whaalongo fo i tamaiti le au mātutua le e whaamatala i lo soifuane me se lava i tātou grandparents e se le māneia le tā ua e whaataua ina e tamaiti a tātou tala i lo ainga i Samoa o lo soifuane o le alava le soifuanga na e uia e se fo le talie o tamaiti i mea maalie e te tau iai. Maalie o tala i se whaamatala iai lo soifuane. O mea na whaia eleini mea tele pe o lātou i nei aso. Ai te tau iai sa e taalo e tau ai solo a woka o ti polo e whaiei au tau talo. Moni si e whapea e le taua. Ai o te tau atu. They value e matua e tailo iai awa o tala ia o whanau ia o whanau e tali e tamaiti i tala pe ata watu o a woka e taumata ai o mesa whai mapolo kiki aso ia e māneia tau iei lo a inga o le nuna e soi fuama iai le lo tamaiti o le asun papatiso i nai o e fiafia lo tamama lo tina e alana o ba tue te pai le a inga o mea tau, o maa tau a mea umaia. Le teimi le nei, o leo a mata le a onga, o tue fo i tamaiti o le tu, ne fo i a baitu wanga. E tau a fo i mai tamaiti, tu watu lo talinga, whaamale mole lava. Tu watu lo talinga e te whaafonga ma e whaalongo i lana tala. Lala atu wha mai mea tu punias, pa pena fo i au. E o whaalongo, tātou whaalongo i ai. Ai tātou tau whai foi, tātou talia ma le fia. Just tau nisi o tamaiti, e lo foi tamaiti boring. Whapena, ai aua lava ni i eisa tūlanga whapena. Ai a lofa le atua. Ia whaaftei tele lava mo le nei foi asa tātou porkalame. Whaaftei tele lava i lau sunga te tia. Whaaftei o te talo lava i whaamanuia le atua. E tātou porkalame pe o na masani ai. O le alofa lava o le atua. Papenana mai e se finangalo ma se langona ia te o tau fitu whaiai. Mana tua o tātou ainga. O le whale a onga mua mo tau wala ma lau whanu. O le tau manu lule ala ina tele tala li nei tai au. Ia mawhana whana tamaiti. Mawhana whana tamaiti. Ia fia tamaiti e le ngāte le teimi mamoe ai. O le teimi e ala ai le tai au. Mana tua pe lava na o avatu. Tala noa i le whanau. So ta iai matu whātu ia te ia, o mea lelei umalava a wā o tātou ainga, ina ia manuia o tātou ainga. I leo langa o lo soifua maulai, pe lava o e whaafonga mai ai, po Samoa, po so se tunu o talitonu, e whapena fo ini me o tutupu i o tau ainga, mo tātou ainga. E tutusa lava i tātou le alofa o le atua, e le ai se ainga, e le alofa i ai le ali. E tau o tātou ainga, mo i tātou New Zealand nei o le tau o tau malulu. Ai o te tali tonu, e mawhana i tātou le ngā te ngā luenga whaatino e tātou,
I mea ia o te tau atu ma lo whaalolo tele lava. E ia tātou me tauna whaatino. Le ngalue ino me tonu le whale o le alofa o le atua whaamawhanawhana, o le talanoa, o mea ai, o le tuwha atu, o le ave le aonga, o le amai le whale, o le file mu o le lotu, o le tautala i le fiompa ia le atua. Whaafitaia i le atua e ngā lulue whaatasi uma mea uma, mo le mea manui ai o tātou ainga. I o le tatalo i anga le leile atua le newa e sa, te i atu lo tu se fua ma lo ole nā fo i vai sa, a te tele lava tia mo le au onanga, a lo fatile atu i ele file mu o le li, e au fai ngā luenga mai tātou uma. Ina ia wha wina i pele tautua mo le paia ma le mamalu o le tātou o tanu. Tala atu le li nei tai au ma le nganga wha anor tele lava. E lava na ua watu, a iese a inga i tasi, i o iai le nei pol kalame, ma fisosoan iai, ia vi ia ai le atua, ma ia mana tua, o le atua, o le tamā ia, o a inga umalava. Ia, soifua ia, ma ia manuia, awhitai. Tala whalawa o le siufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. In this update and in breaking news, the inflation rate has risen again. Stats NZ data just out shows the Consumers Price Index has increased 4.1% in the year to the June quarter. That's up from 3.1% in December and March. The Reserve Bank targets an inflation rate of between 1 and 3% over the medium term. A payoff for farmers as resource management reform enters its final stages. The government's made several changes to its proposed bill, including scrapping mana whakahono a rohe agreements, deals between councils and iwi, which set out how iwi feed into local decision-making. It's also making it easier to produce food and fibre and is making environmental limits more workable. Federated Farmers RMA reform spokesperson Mark Hooper says this is a good outcome, as they've been pushing for those agreements to be dropped. Now they're talking about a more narrow-scoped iwi participation agreement process going forward, which is also what we'd ask for. Labor's leader is backing the government's decision to support Golden Bay Cement, but is questioning why other industries have been ignored. The Crown's giving a $60 million one-off grant to the Fletcher Building-owned firm to keep its Whangarei plant operating. Prime Minister Chris Luxon says it supplies 60% of the country's concrete and is a national security issue. But Chris Hipkins says there are many other industries also at risk. Yes, it's good to keep cement making capability in New Zealand, but it would also be good to keep food processing capability in New Zealand and timber processing capability in New Zealand as well. New Zealand is milking it in the dairy market, holding our place as the world's largest single-country dairy exporter. Rabobank's World Dairy Map shows we accounted for 22.1% of global exports last year. It highlights global dairy trade grew by 11% across this timeframe. Rabobank senior agricultural analyst Emma Higgins says we've seen China's demand softening, particularly with milk powders. China historically has been the heavyweight importer, but increasingly what we're seeing is strong demand, particularly from the likes of Southeast Asia, the emerging growth story around the Middle East as well. That's news. In sport, optimism from golfer Ryan Fox that he has the tools to deal with his new reality. He's returned to his base in Florida as the Open champion, a victory set to open opportunities on and off the course. It's going to be strange turning up to majors now, being in marquee groups and dealing with all of that, which comes playing with guys like Rory and Scotty, and that'll be a bit of a step up, something that I'll have to get used to, but felt like it was a pretty good test of how I deal with it yesterday, and I felt like I dealt with it pretty well. More than 1 million people have lined the streets of Madrid to welcome home Spain's World Cup football winners after their triumph in the United States. And the International Cricket Council has crowned New Zealand all-rounder Nathan Smith as their Player of the Month for June after his Man of the Series performance in the tests against England. That's sport. I'm Malcolm Jordan. We're recruiting for New Zealand's most important jobs, and chances are you're probably qualified. Whether you make coffee for others or just yourself, if you're a shop worker, tall building worker, gym guy, gym gal, teacher, preacher, scuba diver or Uber driver, bring yourself to the 2026 general election. No experience? No worries. You'll be trained and get paid.
With thousands of jobs available, it pays to be you. Apply at work.elections.nz. Ua maua le telefou mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track o le atoi fo'i mai le nei tausanga. Se hawa vali ma mata i le matau tia o le vaitaimi o dinosaurs. O la atu ngai o inga, ma le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe i le loa se lau miliona tausanga taluai. E au fia le nei mataanga i lau pe paulufali. Talafia ngai mo le ainga atoa. Tanga i ane i le aucklandzoo.co.nz. O mo mia ni ngaluenga fai i lo fali. O le living space o lau company if so soani i le whale leo mao te malawa. Amana o mia se pa pui pui, carport, canopy, pe wha faulau heat pump, faisau deck, wha ka peta lo fale. Fab so ta i mai i le living space. Vai a 4 quotes, mau le so soani i le finance e le ai se deposit. Vili mai loa le living space i le o valu se lau, 5 whaono, wha valu wha. O valu se lau, 5 whaono, wha valu wha. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale, ia Fiafia o sururu ta itasi le se fulu e te aile wha. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia Fiafia o sururu vai aso ta itasi se fulu e te aile wha. Y'all know the name. DJ. Dang.
uola po inena Te patasi maya ine masani Sahi uai e mai osi Olo fana tani maya O oe ola upetu e tasi E afema e opetu olela E ai masensi e pa'alua ina oe hani Ke ta'u atu le upumoni
For
Yeah.
Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Pāmaki Turiki, all together Auckland. O mo mia ni ngaluenga whai I lo whali. O le living space o lau company if sosoani I le whaaleleo ma o te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe whaafoulau heat pump, whaisau deck, whaaka peta lo whale. Whaapsota I mai I le living space. Whaia 4 quotes, mau le sosoani I le finance, e le ai se deposit. Vili mai loa le living space I le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha, o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. Ua maua le telefou mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track o le atoi fo'i mai le nei tausanga. Se hawa vali ma mata I le mataptia o le vaitaimi o dinosaurs. O la atu ngai o inga, ma le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe I le loa se lau miliona tausanga taluai. E au fia le nei mataanga I lau pe paul fali. Talawhia ngai mo le ainga atoa. Tangai ane I le aucklandzoo.co.nz. O te nganga unifo, whawawe nei loi le Papa Toe Toe Dental, ma whaongalau Community Services Card, e se iai lau nifo I le nao le whase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau Smile. Susu mai, pewala au mai I le Papa Toe Toe Dental I le lua fitu valu, wha valu tolu o le tua tusi, tonu fitu lima, Great South Road, Papa Toe Toe. Papa Toe Dental, smile every day. Radio Samoa. تسليمة يبطل عمو. Party rock. Yeah. Shake that. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it. Let's go. Take it. Let's go. Take it. Let's go. Take it. Let's go. Wa wala ilo tona ngai lua ile fanua. Mafua angale ole
se ala, umai ilo nima, e mau le lupe ai no fo ai le papua. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Some things I see, but if I need the best thing you see, woman, you know what you got me, I need some. Well, man, you might not wait me, I'm no some things I see, but if I need the best thing you see, woman, you know what you got me, I need some. Well, man, you might not wait me, I'm no DJ.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Taibele wa te leo ato e tolu mire te talo le tula suma lupe le fafonga bai nisi na o tatu Fiafia musika so i filoi. Ole nei fo i a tae au i nunga le tau tuma le ranga te fonga rida Samoa suma lima vitula mo mana pokale mfanga solo. E tatu nunga lo solo nga lema manuia nei tae au de lo fo le li. Ia fo i ale vi inga ili atua. I lona nga le lei ma lona lo fa fasa fua ia te tatou. Au fia ngai le tatu wa tunu i tiu te manga luenga fape fo i le tapo inga maua nei tatu tamam tina matue mo te malawa. Ma lor se fo maria ma lo fo lang ba ma tali tu la suma lua to wina tu lo tatu tala mai Samoa pe ona yai le tautua ma la unanga le fia ngal mana tip au tanga vai mo tatu tala mai Samoa pe ona yai ia lona ototoina mo le nei fo ia solua aso du suma tasi de ni masina tatu fa tai le lo fo le li el tatu ngolo manuia tatu uma lona ngale lei ai mai so le pule fa so i fu le tatu ola au fia ngai tatu tiu te ma fai valo flima Radio Samoa Tasili mai batolu
Samoa. Radio Samoa. Tasilima i tu. Amo. Taitasi, ona o le langolango malosi le fale maliu, a se alo le atunuu, o ese tatupu Funeral Directors i Manukau City. O le ese tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi ona latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tatupu Funeral Directors i le lua ono lua toru fitu lua ono lua toru fitu pea fiu ane ele se fulu manebalu Norman Spencer Drive Manukau City. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wani e misiere por kalame o le malu i fale, ia fiafia o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafia o sururu vai aso taitasi, se fulu e te aile whaa. O fia maua sau ta vale po sau piki apu, ai tongi ta i vai aso, lua vai aso, pe ta i masina, o le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sfulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata i le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung lata mai. A mata mai le na o le lua lima ta lai vai aso. Ai ala se se tino fo lazy boy. I le na o le lua whata lai vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua lima tau sangal tau tua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Vili mai loa i le o valu selau lua iwa toluiva. O valu selau lua iwa toluiva. Peta mai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E ia inga whapito. O ti ngana unifo. Whawawhenei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iai lau nifo i le nao le fase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu whawalu tolu o le tua tusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Dental Smile every day. O se mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasi lima iwa tolu amo. O te whātalofo e lo tātou o tino o nei o sa fau. O tātou mafutau si mai o le whaafonga. O le lipoti ai o le whaititi o fuala au mawai e maua le au nanga. A le matanga aluenga o le soifua malo loina e mafua ono o le tuaitau nuu. O ia vaenga tā ua mō le tonga whitia i o ngase esese. Ai mai se o fuala au mawai mō ngase o le suka ma le toto maualunga. Ua whaelo ai e le minsta o lea matanga aluenga le malo. O leo wa whaititia i le tolu se furu pasene le tūlanga maua. O vai ma fuala au. O le lango mai o se au nanga i fiti, ua vave maua i fo i vai ma fuala au. O se isi leo o wha mama avenga. Ai wa wha o popo i ai mare ngā lulu e whaatasi o le mata ngā luenga o le soifua maloloina. Manisi o whale talavai tū maoti i to tonu o le tano. Wa wha ilo fo i ele minsta o mata ngā luenga le tō whaava au salu maloa lofi po. O ai tā lafu e mafua mai le whaatauina o ia vaenga tā ua. O le au nanga wha le soifua maloloina ua wha i titia nei i le 5%. Samoa se ava noa tu sitala i le minsta. Ma fesiringi ai e tusa o lea tūlanga. Whaftai, o le tūlanga e walena o maua le tala mo mai whalea lili ma sanapo. O mafoilana fesiringi ai lan tūlo wa aiena. O lo le leite ia whala mai na au. Ia masalo, e iei ia tatu whala au e le o maua. Alai iei isi whala au e maua mai. E tai tusa ia unga.
e mwhain so soani ai a tonu la pe te uso e atua nata mapo nati nai lo maua ia le tua inga whala au tala whea ngai a lo iai le suinga o le mo mai tangi nei mai le tatou whale mai le iwa masina o se lau ma le whawhala au se ase ka mau o le taimi nei to e tolu tasi whala au lea whaim sa idi mai lo no winga o te lele improvements ua papai mai fiti o ina le i tatou emergency o le taimi le mo le whala au i whala au tui fiti le vantou sisi le maina tala lo ia le vai aso tua le tau no mai o le oka mai fiti e sili marcela ua fe fiti ia whala au no vai la au le sa fai foi potu nei ia o le mel na so staimi ai whala au tasia le aso le si aso wa mai valele e ona le loi tula sa le valele mai fiti o fisile to le tulanga le faititio ni si whala au le sango o ye se tulanga fo le silsila me se whala au le asanga se suka wala sanga se tu ma ko to tele ila to wa fia yo se tulanga fo ne le facing so ta inga mfale tele vai tuma oti e mfaye on so swani ntanga alwenga ile fata wina mai whala au mo e le mo se whala sa le sa unuanga ua o le tasi au whaalasi on so swani mai tato private ia tato e mtuatu mai alo lantu au ia fa mo mo foi la mo mai tato ia suia ile ai tu la imen Maria Pharmacy taimi uma pe ia o to ni tu la email la vea tato taimi o to tu ngam taimi le mo foi la o lo winga la le fa tau me mtanga luenga mai fa tele vai tu mo sa ole fa tau me tato pe a fa pe ole mo wal taimi na tau lon tato apa tu sa ili ono lai mo mi a lai fa tali tato ta foi le tau nu mai Ola la so fina ngalo ile tunu uwa i tato e tupu me lo se me fa pe o va ver sai a le mata watu le u fa iti la lo le fa ingo to inga fala u ya sale mo wa le u a matana mo mai spola kola o fa tuanga le tato tunu u pole tunu e au ta ola u le fa ngota o nei o ta ya ele langi le le pe le aso ele la fo ye te me ti moi ai o tele alo i fo la ya to la wa le mo to tino to e lo mo e o le ngaluenga na malo e tauna mo pangale ia i te miu tu foi le malo na mau pena le fa nei tatu fala al mo onga ia mo e te miu ma ia fa mo le o le wa pasile tala fa tu pere sa ile ta la fu foi le sa foi na tomi sa le o boye se tu la ngo le wa matana fa ma uile ta la fu le na ia fengo fiento o mai si sa palaio fala o silia tu male lima super sene o mo ton to ya la nai vaenga ia le nga lue ia ia le tatu mtanga lue mal malo ona ile tauta to ai tala e tatau na sto ia pe tu langa na la fo ia fa pale mai nai tatu suppliers ina ia hau atu tatu ton te bena fo so mai la to la wo fio nga em fe le so ai de mato angana wa hai ele ka ko le lo solo milion no po so vai tsai mi po mi tsai mi o le tanga malo tuana e fe le fa so le tu la ia ele ia ise tu lang fo tatu fa nga malo tu sile lima ai fa mo nga ia no mato mai lua se la lo se fu le ia ta la fu nei tau ton ia ma ta fa yo ya na so o le al malo tu lai mai le tau na alo ya ta la o tato mo sa mo tona tong ma le lo tong pe no singe fo ngal mal man o sili merse maleli mo super se no mo tong ma um fin ngal mali al ma lo fa ti ni si va ai to tongi tato ai tala fu le tau tato ai tala fu na yo tato suppliers ne sa fa ilo le fin ngalo le min star so fu ma lo loina ina ua mai ale sa uninga ua tau au ai nei le mtanga luenga le feso soani o mea fai ngā luenga mo le whaatino ina o Porokalame e feso ta iatu i ainga fuafuaina le family planning le ana tu ina mai e le whaalaptonga malo au whaatasi e fito i tonu mai a Porokalame le United Nations Population Fund po le UNFPA o le nga tole nei fa moe o le tatu whaftai atu le UNFPA o lo no winga i la toi o le ofiso soani malosi mai i le fuafuaina le o tatu whaitau whai la mai le i nei tatu tina i o maitanga i a whatasi mapepe i a le ngata fo i leo tele whawhitau le tūlai mai i a i la tau le ngata i le tūlanga o le whaatosanga a tūlanga fo i o laita po e ai i a pepe fau nei i a manisi lava to atu ngā ua masani fo i tātou le teimi nei au ngā tole na o lo o la tau la ia o lo o iele tātou o lo iele tātou ofisa o ngā tonu fiti
le la ye te mai tai le na ngai mai ta to felo ai ma le ofisa tu tono ta o Pacifica Asian Pacific region ia le la sa wei ia Alessandra le palangi le ia o la tongi o lo fai ma vai ma lima o le UNFPA le fionga le minstalo se fua maloloina le tofa va awao salu malo o lo fipo. O iai nei le talo sanga le lo yasida le malo, mo le itua leo leo, ina ia taofi le su eina o le talo sanga, a le faipule o falea te todu, le tofa le ala i le pule rimoni a yafi, lea ua fina uai e to ilo le faa i unga sa le mawhaiai, ona faa maonia morianga o le pale mia maisi e to onua, lea sa tua ia le tau pule pule, e nā tia le whaia le ami o tonu ma le morianga o le whaia leo tala tau wha leanga. O lea wha ai unga sa fufonga ina le masina o mati o le tausanga nei, ina ua mae asu e mori mau o le wha amsinonga na mori ai ma sa muelu, wha pea si vai malise, e mafua ono o le a fia ai o le olo le li te levou ia tu au wha savanu, i se wha alavelave tau ta vale i vai te leuta ia a perila, o le tausanga e lua afe lua tasi, lea sa lau manu i ai ma le suafa o le ale le pule. O le wha ai unga na tu ina mai le wha amsinonga o lo o wha mamai le suafa o le whai pule, i sona fianga i le wha avelave tau ta vale. Ai o le talo sanga le lo ia sili e ta ofi le talo sanga le whai pule o whalea te tonu. Lea o lo fina wai e to e whaia se ilo i longa po se review, a le wha amsinonga i lea wha ai unga. O wha moe su ina lea so wha le masina o setema o le tausanga nei. Ma o le a wha tauteia lea wha amsinonga, e le fionga i le wha amsino i a Justice Rees Harrison mai New Zealand. O lea fo i mata abutau wha amsinonga, o lo iai ma se fina unga ina ia to ilo pe a pili le wha ai unga, pe i tai ua wha ai loa i tau rumanga le wha amsinonga i lea songa fua. E le itu ina atu se pule wha atanga le loia sili, e awa no ai o na tangu fia le wha amsinonga se pili. Mo le sila fia, e leo iai se talo sanga le loia sili sa tu lai, mo le itua leo a su eina morianga o le pā le mia maisi e to lima, ina ia to ilo pe a pili lea wha ai unga. O se tasi o mau o lo wha vai ai le talo sanga le ala i le pule rimoni a yafi, ina ia to ilo le wha ai unga le wha amsinonga wha ai tu malo, ono o le finaunga e wha pea e pito tasi, ma wha ai tu au, le ngā luenga sa whaia, ma taunu uai le wha ai unga. Wa wha mautu nei le masino o Februari o le tausanga fōrua o rua fitu. E wala awai mori mau e lua se furu o le mata upu tau wha amsinonga o lo mori ai le fionga i le pāle mia. Sunga la audi le maria toa le ua tea polate e waufosi. I mori anga o lona whai o tala tau wha se, ma le wha so e sa e wha o ngai au wala o viso o ta inga wha teknolosi. O mori anga nei e mafua mai le tangi o wha uru atu e neri i leo se to'olua, ma se isi tangata e wha mautu i au stadia. Sa wha se e atu i le wha amsinonga mawalunga le su e no morianga. Ona o le mau e le ai se wha amasino o le wha amsinonga wha i tu malo. E mawhai ona ia tau aveina, ona o a fianga i le mata upu po o se conflict of interest. Pei ta i ele i wha amariaina le wha amsinonga mawalunga i lea mau. Ma toi whai ai le wha atanunga, e ave morianga e su e le wha amsinonga wha i tu malo. Ona e tāla whea ngai malu si anga wha le tu la fono o lea wha amsinonga. Ma le su eino morianga watua i ai, le teitai o le malo. Wa toi tari umai le atunu ule min star mta ngā luenga o tiute, ma nisi o le pūlenga o le mta ngā luenga i au fiai le ofisa sili, ina ua mai ale vai aso na lato wasi ai no fuanga, o lo o leo ina aitua o yo New Zealand pe o malai va lele malunga o wafu, i le wha moe ngā lulu e whaatasi au nanga, a mta ngā luenga o le tiute atunu e lua. Wa wha iloa le mtanga luenga o le tiute i Samoa i se pepa wha alau iloa. O le tāua o le asi e singa, ono o le asanga wha amaro si aile si tia, o le ngā lulu e wha tasi ma whetu wha i to mai o tangata whai ngā luenga. I le wha atinonga o ngā luenga e pui a maruaitua o i o atunuu. Mai whainga sori tu la fono, e pei o le whaavea i leo fuala au wha saina, ma ngā i o inga tau sori tu la fono e tau pule lona wha atinoina po organized crimes. Stasi leo ngā luenga wa so tau awa i nei atunu umo le Pasifika. Ona o le sawa o ia whainga sori tu la fono. Wa fia i atunu ai mise lava le whiave eina. O pauta mafuala au whasaina. Sa whailo i atu le minsta o le tiute, le tō wha masina lupe, le atu vau makesi pisi masina lupe.
Malana au malanga le Minister le Tutor New Zealand. Fa pea sui o mtanga luenga o le vai fa fo le malo. Ma fai ai ni tala noanga fa avao malo po o bilateral talks. A o iai New Zealand mo lea asia singa i le vai aso ua mawai. O tupulanga tala vau le numanai o Samoa mo atai au. A wā o ta i o le malo i le numanai. O i lato fo i le afa aua wina le ngā luenga. O le ati na e matapu e le loto i fale o ainga nuu le malo fa pere tunu. O le vainga tau la i leo le whainga wha avai fau mo tupulanga tala vau o Samoa wa wha alawi loa. I le nei vā yaso ua lima ta ina le autu. O le toe ti mata le upenga. O wha iloa le mtanga luenga o ainga maanga fesotai. Le wha alawi loa ina o lea whainga wha avai. Wa o ngā tutonunga le muai lona te pena ina le una ia leo le numana i manui o tupulanga tala vau o le tātu o tino. O le nei wha moe moe o wha autu ina e wha pea. Toe ti mata le upenga. Cast, Danet, Aniu. Le whatino ina o whaiva Samoa. A lafo le upenga le Sami. E le lafo ina e stangata e totas. E mana o mia lima e tele. E mana o mia le ngā lue whatas. O le ono sai. Wha maoni ma le whatutua. A le leo na lafo le upenga. E manui ai a inga. Manui ai no. Manuia le atunu. O se vaenga le te tau on tātou whaia mo tupulanga talabou. Ina ia tātou lafo whaatasi le upenga. E ala i le whaatele ina o abanoa mo lo lātou au wai ma lo lātou wati na ina. I o tātou whaamauti no aina o loo iai le abanoa mo tupulanga talabou. Tupulanga talabou uma e saufanga ai i le atina e ngā lautele o anga sotai ma le tamao a inga o le atunu. Tupulanga talabou o le malosi o le nu. O lātou o le malosi anga o fio anga. E whai maleo o e kālesia. O lātou o le whaamoemoenga o a inga. O lātou fo o le lumanai ma le tamao a inga o le tātou watunu. Ele o tu ua lava tupulanga talabou i le tau muli o le va. O lo tātou ape foe, ma alo foe whatasi, ma i lātou. Ai petai, o lo o tele lava whawhita auli, o lo o a fia ai tupulanga talabou. E au fia ai le uti uti, ma le ai o ni avanoa whai ngā luenga. Whawhita auli o fuala au whaasaina ma le ava malosi. O lo i tau le soifua malolo ina o le mawhauwhau, o sauwanga, o afianga o swinga o le tau, ma le lava o avanoa, e ati na e ai o lātou tō mai mataleni. E tō tele fōi o lo langona ina, e le o lava le langona o lo lātou leo i whai unga, e afia ai lo lātou lo mana. O le whainga whaavai mo tupulanga talabou Samoa lua ono i le lua o toltasi. O saunia e tali atu wai i nei lutau. Le fionga le sui pāle mia, le fionga muripola ana rosa ale morio o, i le whaalawi loa ina o le ta iala motu bulanga talavou Samoa. E tolu se furu por kalame le awhaatino le mtanga luenga o ainga maanga fisotai, i le isi ono masina o lumana inei, e a matai le whainga whaavai fau ua whaalawi loa. Manuia le nei aso, soifua. Pui lo ainga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po o maua foiso o alo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lo tui ar fulu, tanga iane i le upenga te whai langi, bookmyvaccine.health.nz, e vave tui whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono ono wha valu. E siri le puipuia na i loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa.
Se football fitu minuto leo tene le tula se football lua le naua fa fonga le tatu wa tunu. Ile toe fa salawino tatu tala i mai Samoa pe ona ile tau le fenga ngal mana mo tanto. Ile nei fo yaso. Awane e pole pe fa pena misi ant o ile toe winato tatu tala ai ole amfana e toe fa fonga i tali tu le fitu le Fiafia na nei. Rono winga tali fitu e toe fa fonga lola i le tau lungo tatu tala le so. Ai te mori si fa poponga tali tu le valu ile aso atai hao. Leo manino nei vaenga ia langa o lea fo i tatu tilu ma tatu fa longo ile fa fitau lo tu lai mai. Ia ile tatu fa mai. Momo o fala au. Momo vai la au mo fala au. O vaenga ia o lea o pe o se o pe fa fitau le tu lai mai tono tatu fa mai. O le fa le tonu por si o fala au. Ia ai mai se foi vai la o lo fangaina e tatu tangati Samoa. La lo mana ia lo fa manino mai le fingon minister o se fo malo ruina. Vaenga ia le foi ona ngalu fa tasi. Manisi o nanga matutua alo tama fa no tatu atu. Ai mai se foi ia ni so nanga pe ona fa fonga ia le nei oli ia. Ya ole tulanga pe ona iai vai pe ona ole tasilia fa fitau. Ole tatu baba i hatu tatu tangati. Ia e o ainga la tau. So ta ia ti ainga ma ia ole foi ele i fa le kongu mai kala vai. Ia ole ale mela mafai. Pe fa pe ole fa le tonu ia vai ngolo sa pale tu ai ia fa la au. Ia bo ke do fu bo ke le kala vai. Si mea a ufu ia i skama ia kongu. Sta mai ia tunu. Ka ko Samoa. Wasi oki ia fa la. Wasi oki fa la. Si oki kala vai. Fa le kongu le vai la. Ole bela le tatu te tilu ma tatu vavai. Ole bea. Ua ave fa solo ato foi le fuala au. Fa pe ole fu dir kala vai i Samoa. Lo no winga. Ua la kuresi ava kur kala vai. Ia u foi de ka ku Samoa e du ka male o ava faka male masangi. Ia ave kai fa pe pa fuala au. Ka ilima pe pa fuala au lesi. Ave kanga yo wai lai ko kele la ko ainga. Ta ko fo yo. Skama ya ku au kau ding fo la. Ya leo fa manino mai la fiong minister. Tulanga ipe ona ia tatu fala au tatu talawai lo tu na tu tono tatu wa. No. Luas fulu minute chat de tula se football lua. Tatu ia ile nei aso lua la so lusu matasi nei woka. Ka ko va ir kede va yu la ila fu la umar ni masina. Lea foi la umal ni masino Julai au kuso. Ai se le manga yo wingo le tau le nei yaso maria sul male la. Pa tai foi le tu lo na lo fa malo na nga le lei. Te lo ma fana o le tamama le tinai tono lo mota polo lawa. Ma fana tu ai mai la tu o lo o mafuta mai tono fa mai. Ma fana tu mai la tu o lo mafuta mai te tono fa tangata matutua ia po ila tu na tamamti na matu i fa tangata matutua io ai mai sana tatu tu asinsina mai sana tatu asinsina e lo ma ua tatu pokalamel to telo tatu matutua ai fa longo mai ya fa longo mai tatu pokalamel ia fa balo atu tatu pokalamel nei vai ngaleuli fa la valati ba futa mai ai fa fifianga si fifilo ile rede sabo na pokalamel Fiafia Mai ile nei fo ia solua.
A e fia I lope ono lo fia lo fale I lo lunga. Si aki lo fanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi. Si aki lo toa tusi pele ono a fia ngō fia lo mauta I lo lunga. Talanoa I lo ainga I me whai pe ama mawhati munga. Wha ma mama tewo tua maota. Tātou te le pōlea le tau. Ai mawhai ona tātou sa uni mo fisuia ingo wingo le tau. O lau sa onga le mu I taimi o lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. O whea te lua oi ai. Ma teo e awe le sue ngā tau whale a mā aroha. O umana whailau siaki. Le ai, o le mā le nei, e la I titi tele. E le au toi whape nā mā. Wa pa u I lalo le tausanga I le 5 o oi le nā, ma oi fo I pā. O le tausanga a mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau whale o leo ua 5 E 5 pe 5 loa o tausanga o na la fo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tausanga mawhai, se I atoa lau 5 tausanga. Wha mole, whai moi mātou. O le a lafo mai I le meli. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong I ta I vaiaso, lua vaiaso, pe ta I masina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole I se mea I tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu I le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani I saute, vili mai loa I le o lua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, fa 5 tasi 5 tasi. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata I le taimi nei. O fi whātau sau telefonifo. O lo maua le iPhone mo le Samsung lata mai. A wata mai le na o le lua 5 ta laig vai aso. Ai ala se tino for lazy boy. I le na o le lua whata laig vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua 5 tausanga le tautua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Vili mai loa I le o valu selau lua iwa toluiva. O valu selau lua iwa toluiva. Pe tamai ana I le Facebook page a le Best Bargains. E ia inga whapito. Ua maua le telefou mai le Auckland Zoo. O le Dinosaur Track o le atoi fo'i mai le nei tausanga. Sa hawa vali ma mata. I le matau tia o le vai taimi o dinosaurs. O la atu ngai o inga, na le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe I le loa se lau miliona tausanga taluai. E au fia le nei mataanga I lau pe paulu fali. Tala fia ngai mo le ainga a toa. Tanga iane I le aucklandzoo.co.nz. So
Au moenga le papa. Nai Fiafia mo jau mo le aonga Leone High School. Ina walua se futma leiva minuto chadele chula se futma le lua. Le atunu olo anga ia ti top of tanga vai aingo le ne Fiaso. Pamalo ti ati le tolo mafuta mai. Jonu o la tu ta vale malo la toa tai malo ngalu lue. Abe ta vale. Tu ala la vale po kalame le Fiafia mai mo tanto. Lo saunga le mu ya mo ole Fiafia le ne Yaso. Fautau te le mai ia te ole poto. Ya te ole fautau te male te mai. Fa foi elo sai lunga le wala. Tau no mai ni sine o tatu fa linga le mafuta bale tatu wat no. Au le ngali ante ole tatu number tu le casa beds. Mana 200 le casa beds and appliances. O lo fa nga solo le tele la tu pa o le seki moenga. Seki no 4 TV telefoni male tele o la tu oloa. Pa ilo ia ina e fa fonga le radio Samoa mo le tautua. Io e fa salonga per tu latu e mau ai se me alofa mo oe ma le tautua mo nga le casa pets and appliances. A fione loi le 555 grades of road in Nai Otahuhu. Pole tolu fituiva grades North Road in Nai Henderson. Ola wal telefoni le over se lau dua lima fa valu. Over se lau dua lima fa valu. Ona e tangole o mi le numero lua. E nai talanoa le Otahuhu. Omi atu numero tasi, ona e sota ia tu le Henderson. Awale ngalo sa tusi ole va filfili mal tatu tusi songa le masina le Julai. Olo alu tatu fa pitoa na le 5 fulu tala. Toi sau 5 tala le tatu tusi. Lewa pa uati ant oi mole nei masino Julai. Awala te bisia le tatu pa ule. Nanga uma Julai koe. Oso ilunga kako kawa tatu tus. Vai ila le manga ia. Ai mafuta mai la ofia lava nete mafuta mai ai. E au ngā tele tatu tusi e whai ei ia sau mea lo whai ilo anko. Ilo anti. Ia sau e waku se kusi maskoi inga. Ta ua fo ilea mo tātou. Tu la whale. Ia ma tātou uma. Te ele le o ngada Samoa i tono tatu tusi nei e lua le wawhilfili ma tatu tusi so ngā. E fia mana o mia la tatu whaptoana lo o alu mana lima sina. Wala o mali tatu telefoni lua no lua tasi lima i vitolu. Lua no lua tasi lima i vitolu. O malangana e te e mai lo le tatu tua tusi le la utau atu. O le tolu patolu ono Hope Ole Avenue ne i Manukau. Mo ila tolo mafuta mai le nei fo iaso i tawhai fia lalonangi. Ai fia oka sau tusi tanga iana le shop radiosamoa.co.nz. O le shop radiosamoa.co.nz. E mawhai ona oka i hei sau tusi. Awa ni ngali atu o le tatu whapitole nā o halu mole masina nei Julai. Wai ni tiwa e tuai. O mai Julai na tu e sau fo ilea. Wai whape mai e ngau whanongolongo le special nganga. Te whapikoa nganga lu wakwa wo umma. E ke wha mai e whape ama kola kau sanga koa. No. No, wa wha mole. E uma ya Julai. Julai uma. Ole a, ole el, ole o, le fa, ole a, ole sa. Tebele watelo te lua se football fit 2 minutes tano le chula tasi. Alo yau tama tanga, alo yau taringa su ale de iaso. Avatu pe diso tatu musika su filo i malo tatu wa tino. Awolo fatu e moto umalaba, ole mori malo longa no le pisi. Vadia di yau mafaufanga. Ale si tau maftanga le nau e fasanga sanga iai. Pole mea nau e toi loo de fale fai lua tau maftanga maletina. Alofa moni. Alofa ele uma. Ole alofa nau nau tai. He uilo uma fau fau ne ia faina. Le mave ave le fuona lo uita. I leva ava ai mai fua ilo uaiga. Wa mai tau leaga. Ai ole a esa waga sala. Ai atala no mai sole ile fale agaga. Toe ama fuli fuli mai o atu mauga. Ese eti atu ai fua mai sitagata. E ata mai foliga. Au loto matu ai lea.
tala fai mai o au e le aga le ai sole tou te leo malama lama o me ana o ai le tou fai tatala tau fa ale aga ma le tau lama lama o lo utiu te leva ai golo ulava aiga le ai se fea o a se isi au fai uga ai au le leilo aiga ia e fa fetai ma tu upe alo isu i le mea wa e masani ai e mai le atua fa amanu yaga ele oni o amani tama o aiga mea na ele tau fai lo aina mai atutusa tagata uma e galo lele ai mana tuana o mea le aga fai mai ua mai ma ua lo fai si o uaiga la vea fua o foaga ele i fai misa momomo ai lo uloto na i fana ua faina fauntu aga mo utole au fai tatala ai loa se me afesili mai lo na mafua aga ai leo ane lava ma e fa amaga ai le afaina au au e masani ai lava ai leo le poto fa apea ua e mala malama o le loto mawalalo o ina ilo ai le tagata le afimumo e le afaina ai te mupepa e ai lo lima e fa pena sou lagona au au iai o lo aiga Música e whamalatu ia joy. Upol pese tu leo la faita tala. Kuan ngibu lo faika kalari. Ia isi de mangi upol pese ya. Kama fo idia ia ai mai se ala koinga. Ia ele ia lai momo I falalata fo ilia le kere kako. Ale I falalata la le fa pele fa ka mai de loku. Kwa ka ape mai fa ka uma le loku kwa wolu fale ida ngang pa ia ma le upo le kua. Ai ko o mai fo I fa fo oka. Ai ba lo ka papa ko ko ma ingi ya. Wa ma ingi lo ka papa ko fo idia. Yo ngi ai me lo fa ka kala. Ai le anga fo le me ve uai udu. Le anga fo ngi me lo fa ka kala e ve uai sopi. Ai ai makafi ma vali. Ja, e susu ai foi. Manao iviga. Ye ya me le foi kakala la dia. O kalanga le anga le me ese va wanga ka. Bia le ole tok tok a. Ole va wanga ka ia. E ba kiri a ingo male pele pe ai sunga. Yo iulu a mave veu. O fili kasi da ko wa fili dua. E vai vole culpa vai ai. E basta o vole culpa malo sir câmera ha. Aku mai la ai ka kala ngoi fo. E meu fa ka ku mai la le loko.
Si o malale loku oka. Ke fa ai le vaunga. Pa le vaunga la lea. Sole ke fai aku anga fa pe oleku ma ia. Ke va aku ama sofa le fainga. Ia me esa ole nga fa fele. Sa ole nga fa fingi ole ifala lata. Ifala lata fua. E ngofua oi. Ya se me ke bebesi fua. Ya se me la associe fua isi mea mai. Mae ifala lata fua i lesi ainga. Ya se me la ngofua oi le anga Yang o mea nge yoi. Wa kere nga sofa ka. Mafukanga ma. Aya. Wa kere nga le koe le mafukanga. Ia ai mai siala o ka pele whakakainga. Waku se kala waku e pasi aki i. Ke whai ako ko songa kunga la leo le kala. Kusa e kasi le upu nga whai. Ai pasi aki ole walua upu. Pasi aki ole sia vaanga le wa yede mal whai upu. O aki o wa yei mal parkalafa. O aki o wa yei mal walua parkalafa. Usala e o ki le sia vaenga. Yo o kongo ko le vaenga nga fai e le kala. Wa kum wa ngus pepa. O kum wa ngus pepa. Ya nga ka ko le fa popo. Fa popo mar fa kele maka ukia. Ola vesili la ko fa ku. Ole ase vai fofo, ale a foi se me ka auf ninguém me ole tok. Ole ase vai fofo, ale ase me ka auf mai yer kamale. Mai mau penka ko ngu. Fatalo fatu di sotado paga no Facebook. Dunga YouTube fatalo fatu nei vai ngaloni. Malor se fo maria malo fo lang mama. Yoi. Ele aya. Pai. O le uputu sa le ki o fo ia to ina malo matu tu ya sola e failo me ai do tamati pe ai la fana e voi le pisa ka mai fai mai la upolo matu po o tu teina mai ai o fere enengu ko ai o fere ngu ko kaukala tu lo fa fonga le tunu o upu fo ile la e ma sa inka ko fa longo to ina o lo matu tu ilaso ai o fe ngu ko kaukala o fe ngu ko ai ia mori rola ngu ku tu lo fa fonga le tunu pe ai pe kaukala ai manga ia umanga ai fa ko kaukala i rola ia le ia ele le ia le kaukala i mea nga mea ki ai le ai ngama alo kaukala la le alo fa ngole si ai nga wo oi lu angolo ati o ai maku o kinga wa ka fa mai mau pa kare do pole men ka ko no o mani la lo langi fa ka babalo tini so ta de panga chenin fatalo fatu Rose balor se fo la Rose yang al melo ki Rose le ka kala ngu ai ali masau yo amata vaonga fatalo fatu dei vai ngaleso tapu malor se fu manuia Vitolina talo fatalo falava malor ngalu due malor fa malosi alo fatu de sungale wa se uso ya etuale tau fao brother pai mai la tu vatu si tala vai masasa kau so ya sasa fai mai la ko vaku sang kala vai ia ma vai tu so ya pai la elia nga vaku masisi kala vai mai so ya pai la elia nga fu wa kulang fa de kong ya wa olua ma ulipang fai mai sina pi fa ui fatala vatu malor se fu la de lei malor ma futa mai ala sa ola komengida sa ole sia ele leia le kaukala ala seki de ainga la ele leia le tok makua masau le tok ala loko ifale makua se kuedi ia
Le leile ia kongo loko I fale. Si o manga ia makwa okay se kweri palingi ka faku sa salau pasenge. O le tok la le au. Ai vai ia kunga loko I fale makwa fale kongo le box. Pa fale kongo le box. Kaofi. Ngale full stop ai manga ia la. Manga saola le. Ele leia le tok al kongo le ainga makwa okay. Okay mea uma, okay kamaiki, okay le kamau le ainga. Ia okay le kinga. Le lei mea uma, le si me whale kongo. Ale tok la le makwa le ai mase. Kwa whale kongo le box. Ia la me whai. Koe wale le box. Koe keu mua. Sau na ia keu mua loko I whale. Io e kako kalongo ai foi. Sau mua keu mua loko I whale. Fai whale le. Iang ai alu rua I te tok. Ai lolo masawi o lolo masawi o ale whale kongu. Ale whale kongu ale loko I whale. Marsia si o ma. Fuli mai o atu mauga. Kama ngale alaku asu e aku se suka po le ase mea le se mea vale whaingo kala. Vale whaingo kala. Ia po se ainga fo ile le wako mai ia. Foi. Ang usa fa melo ka mape se do se lingi si va se suangi fa ia fa singa mako fa kau. Le ala wa ver se lingi, le wa ver kupe fo ile o le alofa. Ai ko fa sanga ko fa mai ai ba ile runga li idale oka ke fa ko ngasu e kupe mai. Vai de wa ko kala ia mi nga fa. Vai le o langa le wa ola. Avi o lo fa ko kala ikangaka. O le nga ai kala fo ku singa ai nga ya. Vai mo kau kala. Vai no foi kala mo foi kala. E ave nga lo ko foi kala yo. Ka fio fi mai foi kala. Se ai ka ave se me lista ngata. Ave au ke popoli. Ai lo le ave o ko se mai oi ai ba. Ai o iai. Oka a badi mai ngere lo bakwa ke vai wo o fu maka wa kakosi. Wa makwa I sau ko iki mai fu maka va ai. Dale le kokongi mai la usede. Male taula malama. Olo utiu. Vai, mai apa o mai nge se vai mo umi kon falsa ke fai aku pe o ngar kengi fongale. Ai vai le ola I kalafu. Dale ola pengi fiki. Vai no fengo kala si kanga kala ngal ku lokwa. E masawa ko lo mase vai mo umi mai ia lale. Ale fo pa o mase vai ri uma kokongi. Ola la fe au. O e kokongi. E mai le tua fa amanu yaga. Ele oni o amani tama. Ile ako le uole lu makua. Pe ala ku le ko inga masanga suki fa mai ole manga yo suki sko. Pe ale suki ala ole. Ka ma si fa fingela wo ki ala wo ave mas kamalo. Vai ele me wo ila susu. Vai me wo ila susu enga. Le wo I suki ka ma fa finge wa e ila susu enga e ka fi o fi. Mana tuana o me aleaga. Al magoya. E ale langi ma aver ko ia suki. Lewa se balte bele wati tas furma valu minuta tale o le tula tazi batalo fatu tatu watu malor ngalu balor tawata I ka ko vai vangar ngi yaun ke ko fa pe fo ya wo fa le fa me ki o ko dali a ko fio imangi mo ko se vai mori umiari o man ko kom ke de fa ya ko ya o ko ma fa nga wa ko kala nga le fa o ko ang ke o mafai kala o singa ku le lok ai a fai mali la oli Awalo fatu seu siano no malo. Tá se alo fatu brother.
Lo talo fatu ba uluma no falo. Leo te fitu minuta 10 leo leitu le chansi. Leo suri tayao le si tupe. Leo suri tayao le tutongia pili. Le ai se usuri tayao no mane. Sawa. Malol fa malolosi. Fina wa wori fiu. Le se memo mo se file mu e fa langolango me uma ile li. Mai al malo si maleola e fati nei tite mangaluenga. Patalo fatu le fatu ya fa soa. Soa lo fatu mo oe. Awa te pole mai lo manui ala val to ina lunga nei. Pole a oe pese e sa fa ingol te sa. E oe se mai lo nisi nei o tatu falinga batu pakala me lu tau mo oe. Pa malo to ya Gene Collins. Mari ngaluenga lo fenga ile nei fo ya oli. Ua taunu umailo reta ili fali. Ile te au le tasi le vaveau. No leka, o fia sa e iai. O le wakare kasi le vaveau fa kwa e kaungu umai le fale. Yenga e fai mei nge kaungu umai le ongo, o fia sa e iai. Sa uia le fale mai ma lo uso. E ke lo fo e cancer skenge ai le wa e mai fo i. Ngo vili fa koru aku. Ai sanga le kari ai lau kelifongi. Si e kilo nge fo i mi skol nga e vili mai lea. Ia ola o mo moli mangava si au whangau. Ia ole fo e le ingi lancho kamaiki. Sole, wale kasi le lua le kolu lo pepelo. Wakoe o mi fo iau masingi wha mo kupe. Wha mole, ioe, wha maangano mai au, wa umanga mia safsasoangi. Ua mawai ni mahasina, sa ili e Loretta safsasoani ile mapu mai services. Ua amatau na wha solo manuia le ainga o Loretta.
Ma lo lava Loretta, o vai le swinga le lei o si o tātou ainga. Whaafitai mo whaataunga, ma le tongina o a tātou pili. Whaafitai mo le whasosoani mai a mapu mai a ma le alofa o le atua. Wa o maua le whasosoani e whafoa i lo whaafita auli o le taalo i masini poka. Veili le mapu mai a o valu salau lua tase lua lua. O valu salau lua tase lua lua. I love you, husband. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nena is too young. Not anymore, Nena. The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o umanaonga, i o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngau si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa o le potumalo lo, laulau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni Fiafia Mai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua, 5 ovalu selau, lua, 5. Tau mō le aso. Manao Solomon i le mafau le lei. King Solomon wants a discerning heart. Mō mua le tupu, ma tā upu e tolu, a olona foi upu e iwa. O lea, ia e fōa i mai ai lau au auna le loto matala. Ina ia wha masino e ia i lou noo. Ma ia masino ai i lelei, ma leleanga. A wapo o aina te mawhaia ona wha masino i lou noo nei, ua matua toa tele. Manao Solomona i le loto matala. King Solomon wants a discerning heart. O tātou manao, e mawhai ona tātou manui ai. O tātou manao foi, e tupu ai le mālaia, i lo tātou o langa. Ua whaailoa e Solomona i le atua, lona manao. Ina ua whaari mai, le atua ia Solomona. Whaari mai se mea e te manao ai. Ona o fōa i atu lea i ate oi. Whai mai le mana o Solomona i le atua. Le atua e. Ia e fōa i mai i ate au le loto matala. E ma whai ai ona o i loaina. Le mea e le lei, mai le mea e le anga. Le mea e sao, mai le mea e se se. Ua le leitele i le atua. Le mana o Solomona. Ua fōa i e le atua le poto ma le atamai. O le loto matala. Ai le ngata i lea. Ua toe wha o popo atu e le atua i mana o Solomona. Le mamalu ma le wha aina. O le oa ma le tamao aina. O Solomona.
o le tasi le nei o tupu tau ma longo a o le lalolang. E le aise tasi luma atu, e le aise isi tupu i tua mai. Na te mawhaia, lona poto ma lona ata mai. Ina ua fōa i e le atua ia Solomon, le loto matala. Mana ia te lele mana o Solomona. Fōa i mai, le loto matala. E mawhaia, ona o i loa ina, le mea e le lei, mai le mea e le anga. Le mea e sao, mai le mea e sese. Le mea e mātanga o fie, mai le mea e mātanga. Samoa, ia tātou mana nao, i le loto matala, e pei ona manao ai Solomona. Ua manao mia, i to tonu o lau whainga malo. Le loto matala, e mawhai ai, ona i loa le mea le lei, mai le mea e leanga. I loa le mea e sao, mai le mea e sese. I loa le mea e mātanga o fie, mai le mea e mātanga. Na tauta ua le tupu o Solomona. I lona poto ma lona ata mai. Ona o lona mana ona momoli i le atua. Fōa i mai le loto matala. Samoa ai. Ua mativa Samoa i le loto matala. Ua mativa Samoa i le iloa ina. O le mea e le lei mai le mea e leanga. Ua mativa Samoa, e autilo, le mea e sao, mai le mea e sese. Ua mativa Samoa, e autilo, le mea e matango fie, mai le mea e matanga. Ile nei fo yaso. Ai a pe a se i o tātou mana na oia. Ile loto matala e pei ona mana o ai Solomon. E mawhai ai, ona e i loa ina i le nei aso, le mea e le lei, mai le mea e le anga. Le mea e sao, mai le mea e sese. Le mea e matanga o fie, mai le mea e matanga. Mana o nei, i le loto matala, ina ia fōa i mai e le atua, i lau tautua, ma lau au nanga. Tātou te talo. Le atua ai. Fōa i maia le loto matala i a Samoa. E mawhai ai o na mātou i loaina. Le mea e le lei, mai le mea e le anga. Anga le lei mai la ua fio i a mātou fe au mga ruenga o le nei aso. E tonu ma le lei ai mea uma. Lou lav suafa Yesu lo mātou walii, ma lo mātou whaaola, ua mātou tatalo atua i nei. Amen. In this update, inflation's rising again, driven by international factors like the war in Iran. Headline CPI inflation has hit 4.1%, up from 3.1% at the last update 3 months ago. Here's business reporter Michael Sergel. Petrol prices are up more than 27%, diesel's up 71%, and electricity's up 12%. Internationally driven tradable inflation has risen to a 3-year high of 4.9%. Domestically driven non-tradable inflation is at a 5-year low of 3.4%. The Attorney-General says the report on Tom Phillips and his children is likely to need redacting before it's released publicly. Chris Bishop's getting to look at the findings today. The inquiry's goal was identifying whether government agencies took all possible steps to protect the Phillips children, who lived on the run with their father in Marukopa bushland for 4 years until he died in a police shootout. Bishop says he aims to publicly release the report by mid-August, but any law change would take longer. Highly unlikely it would be able to be done before the election, almost impossible, but also it may not call for legislative change. A clinical researcher is calling her company's plant-based New Zealand appetite suppressant groundbreaking. CalloCurb researchers say participants lost an average of nearly 4 kilos over 6 months.
compared with less than half a kilo for those taking a placebo. Its weight loss activator is made from hops and vegetable oil and designed to preserve lean muscle. Callow Curb CEO Sarah Kennedy says when people use injectables like Ozempic and Wegovy, they lose that muscle. We are stimulating your natural hormones. We're not giving you any synthetic hormones. We are rebooting your gut-brain axis. That's news. In sport, Belgian midfielder Louis Verstraete is leaving Auckland FC after 2 seasons to return to a club at home. Auckland FC will receive a transfer fee as a result. He was a foundation member of the A-League club and was named club MVP in their championship-winning season. Golfer Ryan Fox has reflected on one of his fondest memories from the all-night celebrations of his Open Championship triumph. Our fourth winner of a major, is back with his family in Florida, having jetted across the Atlantic after his victory at Royal Birkdale. Fox says one particular moment from a night of hearty celebrations summed up what the achievement means. He says his caddy said he may only get one opportunity in his life to make a putt to win his major, and he sunk it. That's sport. Fais te fuafuanga I tā pena e lau ainga mō lolonga. Tala noa I lau ainga I le mea e whai pe asi I tia le vai au ta wholo fale. Tu au me tā ua se no fuanga saunga le mu, ma whao ngā se a fianga o lolonga o tuanai. E whai ma le sona o leona toe tu lai mai o ia fianga I lau ainga. Tanga I ane I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council I lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu I taimi o lolonga mamafa, o lo o iou lava lima. Fiafia, ia e mana tua, se pati mole a tua, fa malo si mai, to e tau ma fai mai, so iluma, le penso lata ina uma, si va mai mo Yesu, si va mai mo Yesu, si ia tua ulima, ava tu la uvinga, si va mai mo Yesu. Siva mai mo Yesu, si ia tua ulima, ia fanenenga. Oba. Ia va vela ufa alongo. Iluputa ulongolongo, te usi o loto, ole upu ale poto, ya va vela ufa alongo, iluputa ulongolongo, te usi o loto, ole upu ale poto, si va mai mo Yesu, si va mai mo Yesu, si ia tu ulima, ava tu la uvinga, si va mai mo Yesu. Siva mai mo Yesu, si ia tua ulima, ia fanenena. Siva mai mo Yesu, siva mai mo Yesu, si ia tua ulima, ava tu la uvinga. Siva mai mo Yesu, siva mai mo Yesu, siva mai, si ia tua ulima, ia fana.
saki male au pala. Ua vevesi le malo a o yuta ia matua o le neita mai titi o li saki le va matua. Ona whaatonu le tupo le malo ia fita ina ia au mai uma fasioti uma ia toma ai au mai na o tina i tai le ai. Na matua whaate ia le ta malo o iona ma le whawhini o nema ina o lava ia leo se wha o la ua e fita le malo. Na le fia manatua le whawhine le saa wanga na whai i lon to lua. Na tango atu nei le avane le ako kome le tu ai tutonu si ana pepe ma ia momo e atu lua le vaitafe. Na i loa antu le tae le fita. Fika! Papa ai whawhinge la kuli lo whinge la pue mai le whinge. E tau nu atu le vaitafe ua ta whea le ato i le vaitafe. Ua pua le whawhine ona avele i uta a itai le ai. Ia au whape nei ona ta whea atu nei le tamai titi le nei o li saki tutonu le ato kome le pepe. Nei loa ane le lo matua whaatau la itu i uta le wā matua. Ona ia vane leo le tamai titi mai a tausi. Ua matua li saki. Ua ele tasi aso ona whape atu leo le lo matua. Li saki. Sao vaai oe si au kama. E ia le mea nge o ke fia ka waku ia ke oe. Ole ati na. Vaai o ke manga o lava nga i e fasioki le fika le anga fasiokia lo kama. Ai mai se o ke manga o nga i e sao inga mai se o ki nga i kai le ngofu anga polonga. Au mai nge ka ko ngofu ai. Welo na winga li tina ele oe so tina. Vaai oe. O ke vai aku le si aso ka fea aku le ako kome le vai kafe. Ia ngau ka ngaku le ila ula au umia ia ile manga ile loma ia ile ako ilunga le pa umaku. Oi, lo na winga le tina na loma ia. Oi, ia wala. O manga ko o se kokor mele la lo wai. Ia nga lo wa ku ngela la ve ko o la nguku o fa pengela wa. Ka fe ia ke oili saki. Ia la fa fenga mai le ngau kangwa ku ia fa pela va ia ku la ia la nguku mafia la lo mai la le lo le aku ngau kango lo mai. Fe ia oili sa kia ngau lo ke le kausio e ku ia kafe aku ai o mu ku ai le anga ke tina le ai mali e fo lo loto. O la la mele te mana au te fai. Mai oi saungi o le poanga nge le ku lu po mau. O le asa o le solo fangu ai ke alwa i kai. E ke malama lo le kai au. O ka kawanga e lunga le maki e ki e ngaya nga kong ula le ngofuanga o lu iai polonga le iai si au kinga ia ngai ma aila ia e ke ilo le leila vale fika e kule ma ila longa maulu o le fika nga o ke manga o la vali sa ki e fanga longa faku le au ia wale leila tulas apa fela pane la veli sa ki le au le nge e kasi o lo iai malo umanga ia au lava nge misi ia wale lei o fela me tu ele fatu e ke lei lo ala me ku ele faku ia ai nai lo ngi faku vai oi vai le faka kilo le lei le faka o nga kai le lei le ia le au e fanga le lei le ka nga faka le faka ka nga vale e po le ka makau o le lo fo le me ko nga ku ele faku e fa singo la vale au le me ku ele faku au nga misi le saki tal se furmo le lo le po wa alu sol fo no me manali saki tai le ai e malama ne tai au ia o ta oto le saki lunga le mapu pu sa onyo la fanga na na fanga le saki misi le au tu le pala lo ulo mali saki u wa wa lo mai fita na lilo ya le saki wa mo tau nu le au u tele lo matua oi ka lo fa sia u kamali saki mo kwa e va ve mai wa le menga e lo fatina wo unga wo i fita le saki o fenga ku wa le au na tu wa le fatu e fa ve fenga pe pelo va yo le au le wo fo i mai anga kule faku e koko ale pala longa winga nga kule au le pala li saki male au pala Yes,
Oleh se full bal fitu minuto leo le Julai tasi pale fa fonga ba ia inisio tatu musika. Na ia tapu fo le ne yaso. Ya wa mai o Elisaki. Malau furu au pala pala. Yo fo ai pala pala lau furu au le ngiva yaso. Kau ngai usu de le ngaruwe. Ai fa maongi sa fo de furu au e mama. Fa pe ke alu ese de kipi o ai. Ya ngau furu au pala me ku fasa. O ka ngonge vidia kurisa ki ore mo kurisa ki. Ole mo watu sa usa tongsia. Ole bala watu tongsia fa si pisi ole tatu o meka kas. Ono winga matu api sia makongisia malisa ki nge yoli. Awala ni ngali ato e bala watu telefonia tongsia le olu tasi fa fi tolo ni mfatasi. Olu tasi fa fi tolo ni mfatasi la udanga matu tolo na tatu o meka kas. Ai fiasia si foi olo to atongsia. Ya na eti atu le to atu se lua se lau Kevin D Drive na I Manukau. Tele tatu tavale te asi e failo filfilinga. Tavale au ngale upa, tavale au ngal piki apu fuilia e mangai au ngai au lua. Ya wa ya tavale tamaiti la to ai mangai al fil tavale or kamam kinga. Ya ngau ulole tinari ki. Ya ave or kamam. Ba le mangai kedi. Ai le mangai ya umang fa lua piki apu ke lo ko ngapiki apu na ya kongsia. Kera kuala fa lua filfilinga foi leva pera kulo makuala nga engalo ngolawau. Ya piki foi la ile langor kavali o epi kau si diva. Ur fa enga lu kavali fa si diva. Nga enga lu lo maku. Ya ka bedola ile o to ina tangol foi uli. A origina kango urki. Kango urki kavali. Ya ko inga ya pawal me le avinga ia. Suire kia. Ya ori kia ko ka vale pure lum tua. Wow, ia le kongia. Sawa. Oi, de leg. Luas 10 minutos tele Julai tasi tatu Fiafia Mai. Musika su Fiafia le mana yo le suru la. Wa tau ma fana tu e tau. Wa tau sa sa oi mo le o ila tau. Wa fa ina fo yo la tu a. I tu ina tau malulu fa pene. E la tama pa ila elia. Yo ila tu foi la ia ngasi tau vadulu. Malesa sa oi la tu savali. Alo te baba ia tu le mana yo la. E tau fa ma fana mai le tau. Mo ila tu Fiafia ino la tu fala au. Chance leo ta fatalo fatu le mafuto ba ina fa mai le fatasi mai le fale mai o tamaiti. I fia la le, fia fale mo kamai. Ma lo se fu manguia. Dr. Fasavalu aya makwao ki al fanga di sakiri au wa ngapa kongu kami ngira kau ke alu dungal kau kalping sing wa ves kama mingo ya la no pengi singi la lo ko mingo ilunga yo wa tatu va va yele tulanga wo yelo langa mar seifuanga mar la langi mar tam sanga lo ya tato fai o le kau ngakale pengi singi ai le fai lau fatau le falo lua wa makwa I valu lo ulu le ko a ko se lau tala o le to a tonia o lo foi le se fulu se lau tala usa se fulu ai a wa pasi mar se lau kaunga le pingi singi kaunga le telo o loa wa halu lunga le tau mea tatu tilo ye matatu va ai le langa mar se fanga lo I tatou ia ongo sa oi de leg ono sai tanto o le ngala utala fo ono sai ale mela tatu fu ina tatu va ailoa ma tatu tilo po le ale tu ainga omi to tonu e omi ele fa ngola fa tau ele tu waila tu fu ile lo lai fa mai upo le tunu upo masai tatu tu lo fa fonga tatu tunu la ku kwangiu awa ele fa pela awa o telo ainga e moia awa tonga tale ne vai temi ia ai fa pela o ngai kur kwangi ngai seki alwa o fa do fa ka polar kiri lo fa ai mo mantou yo wa pipi o kwangi wa mo muku kwangi ke la kula el peken se fu ile fa do fa tau mangi la ka fa la udisi fa ile le li so lo fa tau la le mangi ka o e ringi ri o ai ka o e ringi sus ka makko le e ringi ri o peken se ka ngole fa ka muinga o e ringi la le la patuna
a patuna lai o le kālama senge, ka ngai pingi mai nganga o patuna, ia e alu disi piko, vai i tau whalaua, la fu kau ngofia le mita ama wale pepa so sisi mangai ka maiki, ia masi ko inga wa, whale kou olo si ko inga e, ia o ngā fu ide le paru paru, ai kau sa mis ko inga, ia baka ko uma, de u whale kou olo, ia ngai e le tui vai mo fu ide le pefiku kāla, e pe ongo, pefiku pe valu, ia vai mo i tutonu, kusa ke fikanga lau wha akau ko akere lo ainga, a whapeo le ainga ngā le toa fia, peo le ainga ngā le toa wha, o ka se ngapi pa tui vai moa, ki ka ngala e fua mai ala ia lea, papea lua vai moa lo makua, lua vai moa ka ika, ia, papea kua whanwhangau, ia mangkua la tapai ti temine ia tatu whanau, a whai akule mea aiwa e se hame fio ai ai, ia la iri zero, e walaku, mare tui wha moa, a mare sai mingi, ai a whapea lao le ainga to telefo ile o ta mama tina mare whanau e to avalu, o matu tua whaila tamaiti. Ia ke ngo whala o ia mapingi lau whakau. I le tui whamoa, a le tui vai moa ngā i le pack and save. Luke kalonga ko pack and save wa pe paunga le whalo lola, tau ngō whina nei teimi. Ia mai le tui whamoa ngā pe se fulu ia vai moa ko kongu. Ia ngā saurola ia, kipi, waisinga ka leve. Ia pe ke saurola ia po le elengi, a mui whaka leve le elengi. Ke ngo whala o ia fua le leide se elengi ngā ia oe. Pe o upe masani ai ia, le tatu atu. Fua le ofu ile te leo le ie. Ai leo le vako le ie. E fua le ofu. A la ki manga whakere le ofu. A la ki le ie. Fua le ofu i te leo le ie. Fua lang whaatau le tupe nai lo lima. Ile se lengi na ia te oe. Fua nga iai ia lau whaatau. Ai la kua nga le valu se fulu. E lengi. O le tuna. O le whalaua. Pe palaisa. Wai vai. Ke kango mo mua le ia ngai sauro le fale. Ka leve ngā ngei. Ka le kai au. Susu iai. Ka leve ngā ngei. Ka le kai au. E lengi. Ia. Fale le sei mingi le lengi. A laisa. A ere a leisa. Ia maisinga pake ka fode le kau susu ia ngai iai. Fikanga o la kupe ngau le kaunga kao se fwa. Ai lo waluaku la le malau kupe ngau le lima se furuka a se lautala. Fai mai lau whaakau ko ainga. Ai la ku loa kau, ku saira o ieise steiki lunga o le lisi. Ai la ku loa le puoso lango ngā fuiru wa fia, ai se steiki. Ke ia leu ai kango whaakau. Ai kango le whaatau mai le steiki. Ai a mairuma, wa hoki a koe maisi o loa ngai kongo lau lisi. Kalu ai lo fia ai le steiki. Kalu ai fia kau sami le steiki. Ai le se steiki ngā la ku lau lisi. Kalu ai, ere ngaka i kōsinga o maka i rua lewa ai le steak. A le mangava la le, ua mākua i ngau kere ia. Paa mari e ingo le mangava. Ia fwoi kai me e whakura mangava, ongo sai mai. Ongo sai mai do fia i steak. Le la avaku le apa steak, e rengi le kakala mo e ngā. E whape ngale o langa. E kai me ke wa wala la ko la dis ai la ku le falo lo ke ya wa ka le o lo fo wo so ya lo fi ai o le ngakala inga ko singo la va ai fo ile i manga ia a fa mero manga va sa o le a mai la ka stenga ngangi ia ai va kunga o ki a ko ma lisi o lo fa tau o nga ka nga ka le steak ai ka si le po ai le steak au la nga fai mai fai ku lo manga va lo mana va ia e o ngo sai mai nga o ngā ngei, whakaleve le steak, ai ave erengi. O ngā ngei lala, o alo mga wa, i le steak erengi. Tau lola ia le malu erengi, whakaleve. Ia ngā ai lola ia lo kaleve erengi. Ala ke maho fo le steak. Ia ngā ke mao ngā le leia ia lea. Nā mai le mga i keri. Usa la i lo kaleve erengi. Ala ke maho fo ia steak. Ia ke pupula e ngā. Wala la o fo de ke kai ai ke pura ngala fia fa pe wa kama o ngala steak ale lunga wala la o ale le fia pila ku le steak los ful fitu minta tele tu la tasi pa vivia nga si filo mal malo tatu watno mai se ina to uma la volo ma futo mal nei va ngala so fai le mo fai va
Maloti na vele lua malo se folau de lei. Mai jala olo umanga saula ia kafa aipo ipo awasunga ete ino Otelemana o ini moma ni tua Fai umamai jala olo umanga Otelemana o tatefa aipo ipo Ali ote ino Swing a phone, touch on me eye. Say long a lava, to pete yo and my eye. I am all myself, by me, my ex now my eye. Only so if one a day, oh love, bye bye. Tua oni au pea ila mama asofa apea matapsalinga saula ia tafa ai oipo awasunga ete ino Otelemana o ini au pea ila mama asofa apea matapsalinga Otelemana o tatefa ai Tua le kio la upuse tupe Atano no fo oe lava e pule Saula ia tafa aipo ipo Ai awasunga ete ino Au mai la ia le kio la upuse tupe Atano no fo oe lava e pule Saula ia tafa aipo Amo Radio Samoa. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! E whaingo whielo wōlanga, pe a le leilau wha aperitania. O te talai na neia wanoa e te lis talai i le Dynaspeak, moa o onga wha aperitania. A onga fua e ono whamau i New Zealand, pesi te seni New Zealand foi.
o le a amatalia vasenga i le aso lua fito o Iulai. A whai e te au Maui Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, whaapea Wellington. E tala whea ngai le Dinah Speak, e wsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi, betana i ane i le upenga te whailangi. Info Dinah Speak at twoa.ac.nz. Oso. Son, fe o kausinga iau makari i la manga iau lau ka vali fou. Aboi amu show so. Bag. On Enterprise Motor Group man ka. Mo uso yai kaya wangi. Lei yang whakamoe dau whainga duenga. Ai o aku rea Fiafia wa show lau ka mai lunga lawan. Pa o koinga ka vale. Piki apu SUV van. So koinga ka vale ha. O fe for cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua kodfa. Enterprise Motor Group man kau. Sa ili, fili, ma ave loa lau vale. O mo mia ni ngaluenga whai ilo whali. O le living space o lau company if so soani ilu whale leo maota malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe wha lau heat pump, whaisau deck, whaka peta lau whale. Whaapsota i mai i le living space. Whaia 4 quotes, mau le so soani i le finance e le aise deposit. Vili mai loa le living space i le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just Talo falava o le siufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa.
o te fia fo ile nei aso e whawhiloa i tātou tunu, mai le tātou porkalame o le areto le ola, ma lo lava le soifua manuia ile nei fo yaso. O le luka e luas fululua, le whaupe tols fultasi e whapea, ua whetala i atu le lii, Simona e whauta, ua mana o tele sa tani ia te outou, ia lulu ia te outou, e pei o le saito. O le upu mo oe aso le nei, o fuafuanga sa tani mo oe. Wei loe iei fuafuanga le atua, mawalulunga ma le matango fie mo oe. Ia ai o le mea makaukia, e whapena foi, ona iai ia fuafuanga a satani mo oe. I le Ioane le mta upe se fulu, fai upe se fulu, e iai le mau masani foi le o le fitalainga Yesu, fai mai Yesu, ona whatusa ia le ngai ngoinga satani. I le tangata ngoi, fai mai Yesu, e le ai sisi mea nga sau e le ngoi, po sakangi, na sau o ia, e ngoi, e fasi, ma faa umatia lo wolanga. A o Yesu, fai mai, na sau o ia, na o sau ina ia e maua leola, ma maua a tili ai lava. Le ngate na e maua leola ila lo nei, a o leola ma le manuia e faa vavau, o fuafuanga na le atua, molo wolanga. E ke lo sakangi, e ika ke le sakangi i fuafuanga na le atua matango fie mo oe. Le langa whailoa e Yesu ia Peteru. Vai o Peteru o le soo lata ia Yesu, ia muli ia Yesu, fatasi maisi soo o Yesu, sa lata i la tau, ma iai le mafutanga ma Yesu. Ai ngakango Yesu, ua whamanatu ia Peteru, whamangaku iai, ia le mo'omo'onga o le tisaya satani, po le mo'omo'onga satani. Fai mai, ua mangao sakang, e lulu o tau pei o le saiko, le upu le lulu, o le mea foi le faile, kai me foi le process, foi le o le whaamamaina o le saito, e makua lulu, o le si mea e sasa le saito, nga le lea e se leo le apuki, ai o le whaamoe ia pa ur whaku saiko, i ko kongo se pou, winga la, o le whaamoe nga le lulu o le saiko, ia pa ur saiko, i ko kongo le pou, ai o le mea kongo anga e mga o ai satani, e mga o e lulu oe, o longa whaamoe ia e pa ur, ia e o aku le malaia ma whaalumaina oe ma matangalo o langa. Po le ala lau tau mawhai, lau kau mawhai ma losi, lau kau mawhai ke laka i le atua, kai pe o Peteru maunga so, sa siringa laka i le atua, ai le iloe la tau, ia le mo'onga o sakami, ia lulu i la kou, ia pa u, so o le mana onga la sakami, o le lulu oi e pa u, ai o le mana onga po le mo'onga o Yesu, e mana o Yesu, ia tu maulo fatuatua, i taimi e lulu ina ai oi, a kongo o lulu ina oi ni whawhita uli, o le mana onga sakangi ia e pa u, a ia e mantua le mele nei, i le whai upe lua so e tōru se hululua, whai mai Yesu, ua o whatonga mo oi Peteru, ina ne i mawai lo fatuatua vai, e mo onga sakangi, lulu oi e pa u, a ia e loa, i le kaimi lawa e kasi, a o e whea ngai ma whaafita uli, po ngiru i kau aunga e pa ua, ia e loa, o le mo'onga o le tua mo oe, ia tu mau lo whatuatua, ia kupu pea lo whatuatua. Wai loa le whaivanga Yesu, le whaile lang whai mai, o lo whaia ia le whautua, le whaiva o le whautua mo oe, inga ia e tu mau i le whatuatua, ma le whaalango ia te ia. So le upula mo oe le asu le nei, a whai o e tau whaavai, ia tu maulo whatuatua ma ia e loa, o lo kakalo Yesu mo oe, o lo whaatonga le ali mo oe, ia ma o lo kapua ia Yesu lo kau mwhai, a e whaavai, ia kepa i le tua, ma e iloa le whesoa soania le tua, e ala i le ngangapa ia, o lo o iai ia te oe le tua, whawhitai o alu i tau o iai mātou so se tasi foi o luluina lo no langa satan i le nei taimi whamanatu ia te ia o lo e whautua o e mo ia ma ia tu mau lo na whaatua tua ia te oe whawhitai Yesu, Amen.
Ala langa fia tātou le tupo tupo. Ala langa fia i le li'i o li'i. Ala langa fia i le tua whai vāwenga. Ia, via le li'i whaftai le tua. Inai pepesenga whalenganga mo tātou. Fa mai atua le tātou pokalame la reto le ola pēr nei whaafonga iei mo whalangolongo ai le tāua fwoi o le mori ino le upo le tua mo tātou le nei a uli. Whaftai au tātou loto i le tua i awanoa e mawhai on tātou whalangolongo ai whaamarasi au. Ala ilana fionga pa ia e tau ala mailana au whainga ruenga i lunga pokalame rida Samoa. Ele ngata fwoi lea, ia o pokalame o lo whatinuine e tono lo e kalisia. Ala ili sunga whawhengainga lo e au nama e ngalue ai. Ai o le nei a uli, mahatango whir whaasore upo le atua mo tātou. Tātou tālo pe le lea, so sani mailo na nganga. So sani lo na nganga pa ia o tātou loto. Whalau tele, i lana fionga pa ia pe o na tātou wharangolongo iai. So sani mo tātou savalinga. Nei vai teimi mal nei a wholaungo lo tātou iai le toe whaingo fie. Tātou te ea i maunga, tātou te ifo i vanu, i telo whaafi tauri ma me tupo sa i fuanga. Ai le foi se isi me sau le o langi sau nga oi fasim fa umatir tangata. Sau Yesu e fa ola tangata na failo na fa tu sapaia. Le tātou te fa aftai ai le tua. Tātou te matala i mea uma. O mea e tātou te o iai, ngā luenga o a o ngā naita maiti. Ia so se mea o tātou iai nei vai teimi. Ai fa aftai le tua e maili matala i ati tātou. Tātou te o ai. Ia mapuipui ei tātou i nei mea lo tātou feo iai. E le o mea whi lafi uma o mea le lei. E iei fo i mea e tātou te wawa i e whi lafi. A o tō tonu, e le o le lei. Whaftai i le lei, le ana upu fola fola. Whaftai fo i le tua i atu oi. Whawhitai i atu oi. Le tari eino nei po kalami tono lo mauta ma lo lawa. Ai maise o lo loto. Ma o tātou loto. E te tala mo le upo le lei. Teibele wate leo te asfumatasi minuta talo le tula e lua. Tale tula e lua se at fo le tatu fo fa sala lau le talinga ya se manu po le to fa ya fonga mua awa ia le fa o wino tatu pokalame se pa if we stay me all le Fiafia na nei tau tona nei fa na wa onga tatu matua vai ni te fo wa tuaina e anga ia te piki na yo walo al fa mnatu ai le pokalame mo tatu tau na tatu vavi o tatu wo yo tatu no fo no foi ma fa tali taimi e tuaina te maiti. Ia, ele leia le tu anu te maiti ala ua paka le ola utavale. O fa manatu ala pakala me Fiafia Mai. Aua nei umi o tu so walu a lua minute tu lo walu o tau fata tali mai o umi tele. O malu lu le tau. Ale mana ia tu anu nei te maiti ala fu ua paka i o martina por tama. Piki mar te maititi alu lo le fale. Aua foi nei e fa pete aluatu o fai de maso se atatu wa mi o. Pe aluatu o leisa upaka na elatu foi e paka se au tafo isi tavale. Na e alu lola ia le te fai mei o le fale aonga ale tari atu nei tangata. O le mele woi, mo fio i fasolo a kuari e kusi paka. Ioi, ka ke ia le mawala ka ticket. Ai le doa, o le wafio i, mo le ise vai pangoa e o foi lai mei e o aonga tamaiti. O le whamanatu nā mo tātou e o foila i nufuanga i aonga tamaiti. E ke ia e rua mingo i nganga se al me pakalo tā vale, la ki mingo i piki mai i a luwalo, la aku ale kusi paka fuili pe whare ango i nga lima i kua fuila. Ia ke sa wale le aku singa ufasi pe pai rumore soro kimo lau tā vale. Tau tua nala ma tātou, ia e la tu paka le lau tā vale. Paka le lau tā vale, pai le se paka na ile linga pai au fingi e laku e paka sama-sama ki nganga ba ko paka o le paka mo tangata matua ma paka la mai ai laku e si kaini ma ia ia le o awa ia nga e alu le tutonu ia e sau ia wa makwa i ki ko le makwa ti ke dai dunga lau tā vale kalkaloi ke ia le wa fia mai fua e le kaunga e ma nga e la ko le me paka la ka vale mi no kulo e paka la mai Aua le paka ina lau tā vale. Pau de me ma wale vale ulu ai oe. O le valu i lo ulu. Le paka seo lau tā vale paka lau mamai. E iwa minuta talo tulai lua. If I'm a time, I'll
So 5 minuta jalo le Julai lua. So lungo se tau tua te tia mo tantou. Nei foi vai ngole uli. Ya e manga ia nga. Ai alu ke wat fa le lesi ai nga lu fa nga ilu ma fa fa. Ele vai pegar que vai o culo ma fa fa ko fa wa ka ma ka fo de suka. Ele vai pela fa ia kwa wa manga ia nga ai wale vai o ma aka. Eva man ma fa fa. Ai lo wali go e fa aka ya sila ainga ma uma ko e malako koko nga mai fu Samoa ai ko e malako saka yo ai fa longa ko lo pa o ulo finge nga i dola i wale fia ya oi ya ka wali o ma u singa me fu le singa falawa ya po singa suka ya ma pe kango u singa pepa mo a singa pepa mo fu ke vai o lu an ko ma avi ai lo wali o ma fa nga mali Ya, tanto fino dia so tayao. Lungal po kala Fiafia Mai longa tono vai aso. Pa te te sa mole atinu pele mo tatu maftanga nei oli. Manu yel to maftanga male to faya funga mo le tapena mai. Wali tau tu ino le tatu tinu alofa tele atu tia so ifo mai manuia. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo. Ua maua le telefon mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track o le atoi fo'i mai le nei tausanga. Sa hawa vali ma mata i le matau tia o le vai taimi o dinosaurs. O la atu ngai o inga, ma le atu tangi. Pei e toi wha fo'i oe i le loa se lau miliona tausanga taluai. E au fia le nei mataanga i lau pe paulufali. Tala fia ngai mo le ainga atoa. Tanga i ane i le aucklandzoo.co.nz. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoe Toi. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu.